Aluukkut tikilluaritsi unnummut aallakaatitsilaarnissannut. Tamalaarniarlunga una videonnguaq aallakaatilaarpara Sisimiuni maani isikkivipput ullumikkuunngilaq. Kisianni immiutilaarnikuusara takutinniarlugu isikkivipput qanoq innersoq. Nuannilaartorujuugami, nuannarilaartorujuugami taamatut isikkivigilaarluta. Attaviga ajorneraallattaavaa kisianni arlaannik iluaassagaluarpat allakkisi kommentarini. Aluukkut tikilluaritsi unnummut aallakaatitsinissannut. Tassa amerlanerit nalugunanngilaat biilimik ateqartunga. Kisianni immaqa arlallit naluaat apeqquteqarfiginiaraangassinga inunnut ataasiakkaanut tunnganngitsunik tassa ammasorujuusartunga. Taamaammat pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanersusi. Immaqalu aamma arlaat ullumikkut ippassaq ulluni arlaanni tusagassiorfitsigut ingerlasumik apeqquteqarfiginiarussinga. Immaqa kommentarimut ikkutilaarlugu linkia takusinnaaniassavara suna eqqartorneqarnersoq. Immaqalu aamma Facebookikkut delerusukkussiuk una livernera. Immaqa aamma kommentarfeltini pisariaqartitsisuni, malinnaasariaqartuni, aamma taamatut ikkussisinnaavusi. Sooq taamatut oqarpunga, siammartererusuinnarpunga, naamik. Unnummut tikilluaritsi tamalaarnissannut. Amerlanerit sungiusimavaat liveraangama unneqqarinnissaq eqqartortariga, kisianni isumaqarpunga ilaatigut nuanniitsunik, nuannersunik eqqartuisinnaasarneq. Uanga siulliutilaarusuppara ullumi immaqa tusagassiorfinni takulaarsimassagissi apeqquteqarnikuugama Naalakkersuisunut. Erni Lennert Sisimiuni malinnaavoq, Paneeraq Lange Qeqertaq, taavalu aamma Kenneth Helge Nathansen Sisimiuni malinnaavoq, tikilluaritsi tamassi. Unnummut uanga Facebookinni aallakaatitsivunga, taavalu aamma YouTubekkut. Apeqquteqarnikuunera immaqa titarneq aappaluttoq, taava immaqa taamatut eqqarsaatigilaarlugu taarusuppara. Tikilluaritsi aamma Nuuk peqataavoq, Nukappiannguaq, Nukappiaq Ostermann, aamma Grete H. Poulsen Maniitsumit, Sten Rohde aamma Nuummit, aamma Niels Berthelsen Andreasen Nuummit, Qasigiannguaniit Johan Rosbach, Aluunnguaq, taavalu aamma Christine Hansen, halaj, Nuummit. Immaqa tamalaarninni Sermitsiami allaqqasoq apeqqutiginikuusara Folketingimut tunngatillugu siulliutilaarusuppara. Ilaasa taakkartoramikkit kommentarini iaajusimasut namminiilivikkusussimasut arlallit oqalliseriaasiat. Tassa maluginiagassaq uanni pingaarneq uaniippoq. Nikanarsaaneq atugaasorujuuvoq namminiilivikkusunngitsunit nipangersaaniarsarineq. Kisianni aamma ajoraluartumik tusagassiortut. Allaffigitittungaana maavunga aallakaatitsinnut tunngasoq. Kisianni immaqa aamma tusagassiortut amigaatigilaagunaraat paasinissaa tassa illuatungiliuttut suliassaat. Massakkumut naalakkersuisut arlallit takunikuuakka oqariartuuteqartinneqartartut. Taavalu sualummik kusassaaniarsarisut. Illuatungiliuttullu annerusumik aperineqassanatik ilumoorpaa. Uanga qanoq eqqunngitsuunisumik oqalunnersoq takutissinnaagaluarpara tunngavilersorlungalu. Kisianni massakkut kommentarinut immaqa saalaarutta Nukappiannguaq, Nukappiaq Ostermann allappoq. Isornartorsiuisinnaaneq, sakkortusinnaanera ilaasa ajortussarsiutitut takusaramikku. Illit oqartarnertut annisilaarsinnaaviuk? Tassa aamma immaqa aatsaat sungujukkiartoratsigu ukua Facebooki, YouTubei, TikToki aqqutigalugit livertarnerit takussaaleraluttuinnarnera immaqa ilutigalugu aamma immaqa takorloorsinnaasara uaniittoq. Qanoq immitsinnut tunngavilersussanersugut amigaataaleraluttuinnarnera. Arlalinnik assersuutissanik tassani peqarpunga. Kisianni maluginiagassaq annerpaaq tamatigortooq massakkumut takusinnaasarput tassaapput Verner Mikiassen, internettera arriikkami, ajoqaaq. Massakkut Fariam Qeqertarsuarmi malinnaalerpoq, massakkut amerlanerit tunngavilersoraangamik, naamik, isornartorsiuigaangamik, ullumikkut assigiinngitsorpassuit uannut angussuunneqarput kusanaagaluit nikanarsaaniarsarisut. Oqarfigivakka, paasilluarsinnaavassi, aamma uanga isumaqataasorujuuvunga kisianni una politikeritut uanga suligaangama immaqa allat eqqartunngikkallalaarlugit. Isumaliortarsimagama kalaallit namminiilivikkusuttut. Tassami peroriartorpunga 70-ikkunni, uanga 72-imi inunngornikuuvunga. Nalunngilara utoqqarpalunnerulaarlunga ilaatigut. Kisianni, Nipaa ajorpa. Christina nallattoq, Pele Nipaa ajorpoq. Immaqa ingerlaqqinnginnini Nipaa, audio aana, unaagaluarpoq. Aha. Tamassi Nipaa qanoq ajunngila? Nukappiannguaq Nukappi Ostermann qujanarsuaq. Immaqaana attavit ajulaarsimasoq, Christina. Ukua sinneri ajunnginneraramikkit. Okay. Uanga politikerinngorpunga 2018-imi. Taanna sioqqullugu politikki soqutiginikuunngilara annerusumik. Qujanarsuaq tamassi allakkassi. Taava massakkut naluara alakkartissaneripput Facebookikkoorsinnaavunga, una takutillugu qanoq kommentarit isikkoqarnersut. Nalunngilara ilai partiini illersuillutik taamaasiortut. Ajunngilaq, aamma tassami taanna namminermini ajunngilaq. Kisianni ajornartorsiutigilaartagara politikkimi iseramali maanna 18-imi. Qeqertarsuarmi Nipaa torrak ajunngilaq, qujanarsuaq Fari. Tassaavoq isumaqaraluarama namminiilivikkusuttut kalaallit. Tassami tusartuaannarnikuugakku. 79-imi anguneqarpoq namminersornerulluni oqartussat. Taava 2009-mi namminersornerulerluta inissippugut. Tusagassiortup apersorpaanga Danmarkimi sianertup. Suna allaaqqutigigamigit namminersornerulluni oqartussaaneq taavalu Free Association. Taava oqaluuserilaaratsigu oqarami. Tassa ilisimatuut apersoramigit oqaramik namminersornerulluni oqartussat, oqartussaaleratta tassaapajaartoq Free Associationimut sanilliussinnaasoq. Taava oqarfigigakku, ja, tassa kusassaatitut taanna atorneqarsinnaavoq taamatut angusaqarsimasuusaarluni. Kisianni tunngavia Free Associationip tassa naalagaaffiulluni. Suleqateqarsinnaalluni. Tassa bloktilskuddeqarusukkaanni illersornissamut isumaqatigiissut, peqqinnissaqarfinnut ilinniartitaanermut isumaqatigiissuteqarluni. Tamakku tamarmik ajornanngillat Free Associationimi. Kisianni tupinnarnerpaaq oqaluuserinerani taava oqarama uanga 2018-imi qaqikkakku. Partiit tamaavimmik Naleqqap avataaniittut nikanarsaallutik pipput. Tusagassiortunut allaat ullumikkumut suli atuarsimarpasinngilaat inatsisit tunngaviusut nunarsuarmioqatitta atugaat namminersornermut inatsit inuit pisinnaatitaaffii assigisaallu. Tupinnaqutaaq uaniikkami. Massakkut tusagassiortussaaleqippunngooq. Tupinnanngilaq piviusut apeqqusersinnaanagit tusagassiueriaaseqaraanni. Imatut paasillugu. Aatsaannguaq taama pingaaruteqartigaaq tusagassiortut politikerit namminiilivikkusuppata. Naa, qangalili pingaaruteqarnikuuvoq. Kisianni allat qiviagassaq oqallittariaaseq eqqarsaatigigaanni. Akeqqiusseqqaneq uagutsinnut uannut malunnartoq uaniippoq timitalersuiniarama namminiilivinnissamik. Imaanngitsoq innuttaasut avaqqullugit suliniartunga. Naamik. Innuttaasut soorunami taasitinniarnissaannut uanga eqqarsaateqarpunga. Kisianni immaqa imatut qiviarlugu. Sungiusimagaaramikkit utoqqatsissutit kinguarsaatit tusagaqarunik ajornannginnerusumik. Oo. Tassa. Taama ajornanngitsigaa qanoq aamma. Taava ukiut 40 sinnerlugit tusagassiortut nunatsinni sulerisimagamik. Ila taamatut immaqa tupannalaartumik isigisimassavaat tusagassiortut ilarpassuisa. Tusagassiortulli uani saassutariinnarniarlugit siunertarinngilanga. Inatsisartoqatikka tupinnaannartumik arlallit suli namminersornermulluunniit inatsit atuarnikuunngilaat. Sulilu amerlanerit suli paasigunanngilaat nunarput Danmarkimi pigineqartoq, uagut piginngikkipput, nunarinnngikkipput, erfalasoqartugut angerlarsimaffeqanngitsumik, kalaaliusugut kinaassuseqarata. Massakkut qiviarussigit Danmarkimigooq racisme aallaavigalugu kalaallit apersuipput naalakkersuisumut. Kalaallinngooq Danmarkimiittut ajortumik pineqartarmata. Ila tupinnalaaq kalaallit Danmarkimiikkaangata kalaaliunerat nalunngikkaat. Qallunaalli Kalaallit Nunaaliaraangata kalaalinngoriasaartartut. Immikkoortinneqaqusaanngitsut. Kinaassuseq nalugunanngilarput suusoq. Kisianni inuiaassuseq piginngilarput timitalersornikuunnginnatsigu. Suli taanna tikinnikuunngilarput. Naalakkersuisooqatigiit tassa taanna tupinnaannartumik tikissinnaanngisaat. Inuit Ataqatigiikkut akerliunerpaarpaarpaallutik kinaassuseqarnissatsinnik. Nunap inoqqaavinik illersuerusunnginneq siuttuuffigilerlugu. Allaat nazistinut sanilliullugu. Allaallumi namminersornermi inatsimmi isumaliutissiissummi ilanngussaq Siivami allaqqasoq uanga nassuiaakkakku tusagassiortumut Naalakkersuisut siulittaasuata naqqiuteqarluni partiiata tunuartinniaraluaraanga. Uangagooq allamiuluarama. Tupinnartorujorujorujuup taamaattoq malinnaavigalugit aqqusaarnikuullugit. Tikkuartuinnarnianngilangali. Uanga ajornartorsiutigisara uaniikkami naatsorsuutigigakku nassuiaassigaangama aamma tusarnaarusussuseqassasut. Kisianni paasinngitsoornikuusara sivisuallaamik aamma ilaqartoq soqutiginninngitsunik piviusunik, tusarnaarusunngitsunik, naalakkersuisuni massakkut akuusut, Inatsisartuni akuusut massakkut. Taamaammat tupinnanngilaq killiffik ullumikkut qiviaraanni danskit naalagaaffiata iluaniilluta, danskinit pigineqartilluta ingerlanerlunnerput. Periarfissat atorumanikuunngilagut qangalili. Qiviaraanni peqqinnissaqarfimmi qaqinnikuusarput Naleqqamiit. Massakkut tusagassiortut tigoriasaarpaat Siumukkut, Ataatsimiikkunngooq peqqinnissaqarfik iluani imaaserusukkami. Naleqqami saqqummiutereernikuuarput ukiut massakkut pingasunngulerput matuma siorna. Uagut qisuariarfigineqanngilagut taamatut tusagassiorfinni. Tupinnalaaq. Taava apeqqutinik takkuttoqarlattariarmat tigusilaassaanga Nukappiannguaq, Nukappi Ostermann, soormiuna isornartorsiuisoqartariaqartartoq. Tassa pissaanerup pingasoqiusumik avissimaneranik eqqarsaraanni sisamaat puigorneqalaartarami tassa tusagassioriaaseq. Kisianni uanga illuatungiliuttuunngikkuma, illuatungiliuttoqanngikkuni, uangaasariaqanngilaq, illuatungiliuttoqanngikkuni, taava naalakkersuisut qanorluarluunniit pisinnaapput. Takoreerpugut qanoq imminnut illersorlutik eqqunngitsunik oqaaseqaraluarpataluunniit, salluliorlutik tusagassiorfinnik paasisaaneq ajulertarlutik pinikuunerat. Assersuutitut taasinnaavara inuttarsiuinngikkaluarlunga. Karl Frederik Danielsen naalakkersuisuugallarmat taamanili toqqaannaq oqaatigaara imatut, imatut aalajangerput. Ajuk kingunissaat. Naamerluinnaq, naamerluinnaq. Ilumoorsorinngiivippaat taamatut oqariartuuteqarneq. Taava allaat tusagassiorfinnut nalunaaruteqarlugit uangagu eqqunngitsumik paasissivunga. Inerniliineragooq kukkuvoq. Massakkumut ullumikkumut Qanga tunuarpa Karl Frederik Danielsen massakkumut suli allanngortorinngilaq, taamaallaat oqaatiginikuusakka uppernarsarneqaqattaannginnavipput. Naalakkersuisuusoq massakkut aalisarnermut naalakkersuisoq, tusagassiorfinnut katersortitsilluni, Facebookikkuinnaq aallakaatitsillutik, tassa tupinnalaarlunga. Allaat isornartorsiorneqarnertik aalisarnermut inatsisissap kingunissaanik aperineqarami taakkartuisoqarmat, puupassaarisunngorukua, ilisimatuut. Ajortisaariinnartunngorukua. Tassa sungiunnikuusarput naalakkersuisut utoqqatsissutaat. Ila ajorami taamatut isornartorsiuisoqanngippat, isornartorsiuineq ajortuusariaqannginnami. Aamma qallunaatut ateqarpoq konstruktiv kritik, tassa aamma pitsaanerusumik angusaqarniarluni isornartorsiuineq. Ajoraluartumik sualummik Siumukkut taanna tigusinnaarpasinngilaat. Inuit Ataqatigiit akinngitsuuinnartarput. Kisianni Siumukkunni misileqattaarnikuuarput innersuussisaqattaaraluarluta atorsinnaatsinnik tamatta anguniagaqatigiilluta. Iluatsinngivissorput ajoraluartumik. Taava isornartorsiuinani ingerlatsiniaraanni, assersuutitut taasinnaavara una piilaarlugu skærminnittoq. Aana. Assersuutitut taasinnaavara raatiumi Doris J. Jensen allaat taammagu suleqataarusuttut suleqataassapput, suleqataarusunngitsut ila peqataassanngillat. Taamatut sulisoqarsinnaanngilaq, tassa nipangersaaneq. Allatut isumaqaruit aniniarit. Tassa taamatut eqqarsartaaseqarneq. Tusarnaarsinnaannginneq. Ilaatigut ilaasa eqqarsartaraluarput ilissimiut sooq Siumukkunni taama qanitsigalusi angusaqaqatigiissinnaanngitsusi. Siumukkunni qaninngilagut. Naleraq Siumumut qaninngilaq. Naleraq aamma Inuit Ataqatigiinnut qaninngilaq. Ungasittorujuullunilu Atassummiit Demokraatiniillu namminiilivinnissaq pillugu. Kisianni sooruna uanga Nalerarlu tunuartersimasuugut nunanut allanut isumaqatiginninniarnernut. Nunanut allanut isumaqatiginninniarnernut qanormaa taavaat periusissiornermut. Tunuartersimavugut tusaaneqaqanngivikkatta. Taavalu Siumukkut Inuit Ataqatigiillu anguniagaa anneq tassa Danmarkimut pituttornerunissaq kissaatigigamikku. Taamaammat uagut oqaannarsimavagut immersuereerpugut peqataasariaqanngilagut. Ilaasa taanna aamma saperpaat isornartorsiuiniaannarluta isornartorsiuisutut nipeqartinniarsaraluta. Skål. Uwe Egede allappoq: Ukiut 50 tusartuarpagut, uppertitaaneq sakkortooq atorneqarpoq aamma qineqqusaarnermi sakkugisartagasi suli maannamut arlaanniilluunniit siuariarpianngilaq sooq. Tassa ilumuuvissoravit allannguineq naqqaniittoq pisariaqartinneqartoq tikinneqarneq ajorami neriorsuiniarnermi. Kommunerujussuanngortitsimmata 2009 kingorna anguniagaasimagaluarpoq Inatsisartuni sanaartornerit assigisaallu qimanneqassasut tamakku kommunit suliassarimmassuk. Naluara aamma aalisarnermut, piniarnermut assigisaanullu Inatsisartuni sulisarunnaassanersugut kisianni tunngaviusumik uannut apuunneqartoq tassaavoq Inatsisartut inatsisiliussapput. Naalakkersuisut nunarput aqussavaat. Kisianni taamanili takusinnaavarput iluareqqusaarnerup aqqani allannguinaveersaarneq tikinneqarnikuusoq. Kisianni taanna paatsoorneqassanngilaq qineqqusaarnermi allaanerusumik isumaqarneq. Arlalippassuit immaqa misigisoortarpaat, assersuutigalugu uanga qineqqusaarnikuuvunga 2018-imi Free Association-nerusullugu. Taava sooq salloqittaasimassaanga uanga, sulumi ullumikkut Free Association-neqanngilagut. Allat piumanngippata pineqarsinnaannginnami. Ajornartorsiutigimmalu annerpaartaat uaniikkunarpoq. Suli maannamut angusaqartoqannginnera aallaaveqarunarpoq alloriarnissamut nalugaanni. Inatsisilerituutut ilinniarsimagaluaraanni politikkersinnaanani iluaqutaanngilaq. Politikkeriugaluaraanni atuarnikuunani, qaammaasaqarnani, aamma iluarpallaarunanngilaq. Tamarmik suleqatigiittussaapput. Ataqqeqatigiilluni suleqatigiissinnaasuugaanni. Uanga aatsaat taava Siumukkut Inuit Ataqatigiillu aaqatigivallaarnagit, politikkeqarluta. Imaanngilaq suleqatigisinnaanngikkigut. Kisianni taakku uagut suleqatigisinnaanngilaatigut, anguniakkagut pillugit. Taanna naluneqarunanngilaq. Taamaammat aamma uteqattaartuarpara tassa massakkut aalisarnermut inatsisissaq qiviaraanni. Tassa Siumukkut Inuit Ataqatigiit Demokraatit Atassutikkullu isumaqatigiissutigisaat. Taamaammat tusarniaaneq sivitsoraluaruniluunniit iluaqutissartaqanngilaq. Tassa siunnerfigisaat. Ernumasaarinngilanga kisianni aamma ataqqiinnarpara tassa amerlanerussutillit anguniagaat. Taamanili aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmut alapernaattutut Naleqqamiit ikkunneqarama siulleq nalunaarutigisara taamani siulittaasutsinnut Hans Enoksenimut imatut pinialerput aajuku kingunissaat. Kingunissaat taamani taakkartorpakka massakkut taakku ilisimatuut atsiorlutik oqarlutik aalisarnermut inatsisissap kingunerisinnaasai aajukua. Taamaammat tupinnalaartorujuk killiffik eqqarsaatigalugu susoqarneq ajorpat. Immaqa kingunissaat nalugunikkit iluaroqqusaarnerup aqqanik iliuuseqartarneq. Ila uanga ataqqisinnaakkuttooqaara Naalakkersuisut innuttaasunik annernarsinnaasunik iliuuseqaraluarpata. Aamma Chris Kangerlussuarmiit tikilluaritsi. Tikkili Nuummiit. Ale Nuummiit. Asimioqarfik Paamiut Lars Ujukku Petersen tikilluaritsi. Taava Jens Jørgen Broberg, alunnguaq. Kasutta. Aammami asuli ilaaniaannarlusi ilaaneq ajorassi torrak. Angaasuusaannartut inissisimannginnersi ersarik. Neriuppungalu siunissami ilissi naalakkersuisunngussi inuiaqatigiinnut maannakkut suaartaatisi puiguinnassanngikkisi. Immaqaana tassa taanna ajornartorsiutigilaarparput, issiaviit kissalaartut soqutigivallaarnagit inissisimanikuuvugut. Massakkut aperilaarlassi, kommentarimi akisinnaagussi. Qassit takunikuuaa vaat Naalakkersuisut Inatsisartullu akissarsiaat ikkunnikuusakka Facebookikkut. Qassit takunikuuaat Naalakkersuisut Inatsisartullu akissarsiaat ikkunnikuusakka Facebookimut. Torrak Uip takusimavai. Svinni, aappi. Torrak. Torrak, qujanarsuaq, una takutilaassavara. Una nuisilaarpara. Mawa uunga nuulaaruma. Nok, nuussinnaanngilara. Nå, ajunngilaq. Asilaassaanga. 2018-imi naalakkersuisooqataalluta. Taamani Naleqqami siulittaasuusoq Hans Enoksen Inatsisartut siulittaasuuvoq. Aajuku akissarsiarisimasai. Uteqqilaarpara. Inuk ataaseq taakkartorlugu iluaqutaavallaanngilaq. Kisianni ilaasa paasineq ajorunaramikku sooq saqqummiussisarnersugut. Una nivinngaanneruniunngilaq. Kisianni ilaasa paasigunannginnamikku taamaammat uteqqilaarpara. Naleqqami siulittaasuusoq Hans Enoksen aajuku akissarsiassai ukiumut taamani. 1,13 millionit ukiumut. Hans Enoksen apparpoq ukiumut 529.000-imut. 600.000-inik appariarpoq akissarsiaminik. Qanoq ililluni? Naalakkersuisooqatigiinnermiit tunuarluni. Nunarput Siumukkut, Demokraatit Atassullu, aamma massakkut takusinnaavagut Inuit Ataqatigiit taperseraat, partiit sinerit tamarmik nunarput akigalugu, tunisassiaralugu, Danmarkimut mittarfissuarnut atatillugu tunniunniarmassuk. Tassa akissarsiai affai annaavai. Taamaammat uagut taamani anigatta. Aniniaannarluta aninngilagut. Nalunngilarlu ajornakusuulaarsinnaasoq arlalippassuarnik una paasinissaa. Akeqarpoq isumaqarneq. Uungali ilanngunnianngisara tassaapput suliffiit aqqusaarsimasakka qanoq akissarsiaqartitsinersut. Taavalu uunga ilaatinnianngilara amerlavallaarpat, annikippallaarpat. Maluginiagara annerpaaq issiaviit kissalaartut eqqartorneqartillugit. Suunukua annaaneqartussat. Una akissarsiaq imminerminik isumaqarfigineqarsinnaavoq. Ilaasa annertugivaat, ilaasa annikigivaat. Allaammi tusarnikuuarput Siumumiit Inatsisartuni ilaasortaasoq oqaatigigaa ukua horaartuutissaanngillat. Sooq taamatut oqarsoraasiuk? Namminersortutut, aalisartutut isertitaqarnerusinnaagaanni ukua ilumoorput horaartuutissaanngimmata. Atorfilittat arlalippassuit uanniit, uanga imatut akissarsiarpunga, uanniit isertitaqarnerupput. Timmisartortartuugallarama Inatsisartut siulittaasuanit, Naalakkersuisut siulittaasuanit isertitaqarnerusinnaallunga nalunngilara. Kisianni isertitassat tamarmiunnginnamik. Una akissarsiaq qanorluunniit ataavartumik pigineqassaaq. Saniatigut sulisaruma imaluunniit imatut taallugu suliffeqartillunga qinigaaguma una ukiut tamaat pisassavara. Aamma Inatsisartuni ataatsimiinngikkuma. Taava ilaasa eqqartugaat ilaquttat pilliutaasarnerat. Uanga taanna naqissusersinnaavara ilumoortortalerujuuvoq. Uangali eqqarsarnikuusimanngivippunga nikanarsagaassallunga taamarsuaq, ammut nipangersarneqassallunga taamarsuaq, Siumukkunnik Inuit Ataqatigiikkunnillu sualummik namminiilivikkusukkamagooq. Taakku kinguarsaarusunnerat isumaqatiginnginnakku. Issiaviit kissalaartut uani issianiaannarluni issiarusunneq uanga piginnginnakku. Unneqqarillunga taassavara taanna uanga aamma kukkussutigisarpara. Qanorli allatuulli naammattarsinnaasuuguma oqaannarlunga akissarsiat ukua naammaqaat. Suliffiuteqarnikuuvunga namminersortuunikuuvunga ukiut arfineq-marluk. Tamatigut malunnartarput sulisut suliartuinnarniartut. Akissarsiat piinnarlugit sullitassatik soqutigivallaarnagit. Aamma ineriartortitsinngikkaanni suliffimmi taamatut pisoqarnissaa tupinnanngilaq. Soorlu aamma ukua inatsiserpassuit eqqartornagit akissarsiat saaffigeriasaarikka pingaaruteqalaarami paasissallugu qaammaasakinneq sumiinngaanneernera. Ilaatigut aamma qaammaasakinngikkaluarlutik isumaqataanatik pisarnerat. Isumaqataannginneq imaanngilaq ajortuuneq. Nalunngilara uagut taamatut inissinniarneqartartugut, namminiilivikkusukkatta, danskinit pigineqarusunnginnatta, kinaassuseqarusukkatta, ajortumik taaniarneqartarpoq. Taanna paasisinnaakutsoorpara. Kisianni allaat kusassaasorpassuit maluginiarpakka massakkut naalakkersuisooqatigiinni illersuiniarsarisut makkua akisinnaanngikkaalluunniit. Sooruna inatsisartuuisi, sooruna naalakkersuisuuisi, qineqqusaarutiginikuullugu namminiilivikkusullusi. Allaat partiissi siunertaani allatsinnikuullugu namminiilivikkusullusi. Namminiilivinnissamullu aqqutissamik tikkuussisoqartorlu aporfissalersuinersuaq. Ila ullumikkut eqqartorsinnaasut amerlarpasipput, taamaammat aatsaat Maki kommentaria angumerinnginnakku uterfigilaarpara. Kattornannguaq kommentarisut tigusissavakka. Maki allakkami nassuerutigiinnarsinnaavarput, qinertagatoqarsuara qineqqissavakkut amerlanerujuaannartuupput qaamaasaginnerup aqqani. Paasikuttoorpakkit, aamma uanga nammineq ilaatigut taanna taakkartulaartarpara. Uangami aamma oqarfigitittarama, sooruna Naleqqamiippit, sooq Inuit Ataqatigiinniinngilatit, sooq Siumumiinngilatit. Allannguerusunngimmata. Takinerugunanngilaq. Oqaatsit kusassakkat simitaqanngitsut tassaniimmata. Taava iluarineruara partiimi mikinerusumi kinaassuseqarlunga, uangaassuseqarlunga, nipangersagaananga inissisimanissaq. Naleqqami tallimanngornikuuvugut. Assaa tunngavissarpassuit tusarnaarpakka Qanoroomi Knud Mathiassen ilaasortarilingarput pillugu Inuit Ataqatigiinniit annissuinerat. Aa, eqqartuussaaneraannaanngilarooq aallarpassuarninngooq tunngaveqarpoq anisitaaneranut. Taajumanagillu. Aatsaat taama nikanarsaatigisumik nipimik kusanaatsigisumik. Ileqqorluk taamatut oqariartuuteqarneq. Oqaannarsimasinnaavoq aaqqatiginnginnatta, isumaqatiginnginnatta. Allarpassuarnik tunngaveqarmanngooq. Uanga pisariaqartinngilaralunnik tusassallugit suunersut. Politikkikkut sulinermut takoreerpakka, nipanginngikkuit, aajuku piumasugut ingerlatinngikkukkit, aajuna matu, taanna eqqarsariartaaseq. Naleqqamit malunnartorujorujusimavoq aamma Inuit Ataqatigiinniit anisitaaleratta. Uagut ersarittulioraatta. Isornartorsiuineq tigusinnaanngikkaanni taava ulorianartorujuuvoq naalakkersuisooqataassalluni ulluni makkunani. Kisianni ilumoorputit IA IA-jungallarmat qinersisartorpassuaqarpoq. Ilaasa malugisimanngilaat IA IA-junnaartut. Ilaasa malugisimavaat. Taamatut oqariartuuteqarneq paasilluarsinnaavara. Kisianni aamma oqaatigisariaqarpara. Partii ineriartornikuuvoq, allanngornikuuvoq. Immaqa inuit maluginngitsoorsimavaat partii sumut sangusimanersoq. Aqqalu Lynge uanga tusagassiortunut apersorneqarnerani aammalu saqqummiinitsinni Free Associationimut tunngasumik, Ilisimatusarfimmi tusarnaarpara. Kisianni allaanerussutaa nikanarsarneq ajorpara isumaqatiginngeriarakku. Ajornartorsiutigisarali uanga tunngavilersoruma, uanga namminiilivikkusuttuugama tunngavilersorsinnaatitaasussaavunga, tunngavilersunngikkuma piviusorsiunngilanga. Akerliusullu ataasinnguamilluunniit tunngavissaqaratik massakkumut takutitsinikuunatik sooq taamatut isumaqarnerlutik killiffigaarput oqallisigisinnaanngilarpulluunniit. Qanoq, ima imilaariarlunga. Siumukkormiuusimasunik partiit pilersitat utersinnaavisi nukik anginerusunngussagaluarpusi. Ataasiaannarnanga taanna tusarnikuuara. Ilumoortortalerujuuvoq. Taamaammat massakkut suliarisatta ilaat tassaavoq Akilinermiut naggueqatigut, naggueqatigisinnaanngilagut uagut danskiugatta kisianni paasivassinga. Suleriusiat aamma qiviarnikuugatsigu partiilersorani sulineq. Nukittuffeqarpoq, partiilersorneq sanngiiffeqarpoq. Nukittuffia aaqqatigisatik suleqatigisinnaallugit, anguniagaqatitik katersuuffigalugit suleqatigiissinnaaneq. Sanngiiffia partiit tamangajammik massakkut oqarluartaarutaannarnik ingerlammata aalajangiikkatik kingunissaat nalullugit neriorsueqattaaginnalernikuummata. Uanga nassuerutigissavara tassunga ilaasarpugut. Imatut paasillugu namminiilivinnissaq uanga kinguarsarnikuuara. Free Association siunnersuutiginikuuara. Sooruna? Takugakku partiit sinerit tamarmik naalagaaffinngorusunngitsut, namminiilivikkusunngitsut, Aningaasarsioqqaalaariarluta, imaaseqqaalaariarluta, imaasilaariarluta, aatsaat taamaaserusuttut. Taava eqqarsarsimagama, okay, naalagaaffinngupallaannartami, Free Association ataani, peqarluta, sungiusimasunut tamarmik massakkut atorlugit, taamaasipallaannarta. Naamerluinnaq aamma piumanngilaat. Allaat naalakkersuisuullunga oqarfigitikkaluarpunga danskit aallartitaaniit nerriviup imatut ataatigut isussullutik ajunngilaq Free Association-erusukkussi isumaqatiginninniarsinnaavugut. Peertitaagama ingerlaannaq tusagaaq siussa namminiilivikkusunngillat biiliuna asuli piumasaarsortikkaat. Taamaammat nukik ataasiutikkusukkaluaraanni namminiilivikkusulluni. Killormut uanga taalaarusuppara. Namminiilivikkusuttut partiini allaniittut tamarmik Naleqqami inissaqarput. Oqarnikuuvunga nipituumik uteqqissavara. Uanga siulittaasuutillunga Naleqqami piumasaqaat ataasiinnaavoq Naleqqami qinigaaniaraanni. Namminiilivinnissamik aporfilersuisoqassanngilaq. Aqqutissanik ujarleqataasoqassaaq. Aporfilersuerusukkuit, kinguarsaarusukkuit, partiini allaniissinnaavutit. Taamaammat aamma Naleqqakkut massakkut inissaqanngillat Siumukkunni aamma IA-kkunni. Massakkut takoreerpagut Siumukkut aasaq ataatsimeersuaramik Qasigiannguani. Namminiilivikkusullutik oqariartuutillit qanoq pineqarnersut. Qanoq inissitaatiginersut. Qanoq tusagassiorfitsigut allaat ammut naqittarneqartiginersut. Taamaammat Siumumi inissaqartoqartitsinngilaq namminiilivinnissamut eqqarsartuni. Ataasinnguamilluunniit. Kisianni ilumoorputit, qanorlu ataatsimoorsinnaasuugutta, iluassagaluaqaaq. Nå, kommentarit tulliit ujalaarpakka. Peter Mathiasen allappoq, borgmesterit naalakkersuisut aamma aningaasarsisarput. Ja, inatsisit sinneri ujartorniaraluarakkit. Atorfilittat akissarsiaat takutinniaraluarakkit. Malugisarali ataaseq oqallinnermut tunngasoq, akissarsianut tunngasoq, ilaasa ajortumik tigugamikku siuillutillu akissarsiaqarnera ilutigalugu. Taamaammat uunga unikkama Inatsisartut Naalakkersuisut akissarsiaannut. Tassami tassunga qineqqusaaraanni nalunngilaat suna malersuutigineqarsinnaanerluni. Atorfilittat, atorfik qinertarpaat, qinnuteqarfigisarpaat, politikerit atorfinitsitseqataasarput, imaluunniit atorfinittat allat. Kisianni politikerit tassaasuussaagaluarput suliakkissiisussat atorfilittanik. Taamaammat taakku immikkut tikkuarnianngilakka ajortutut aningaasarsiaqarpallaartutut. Kisianni politikerit aajuku akissarsiaat Inatsisartuni ilaasortaasut aammalu Naalakkersuisut takutitakka. Tassanilu tupigigaara aappaatigullu tupiginagu. Sungiusimanninneq immaqa tupinnartuunngilaq taanna. Sungiusimalingaaramikku akissarsiatik annaarusunnagit qulakkeeqqaarusullugit tassa Danmarkip ataaniikkusunnerup pilersittarpaa aamma. Aamma Christian ingerlasussaagami. Miki Lorentzen allappoq Islandimi naalagaaffinngormat 250.000-inik aningaasarsiaqarput, tassa patriotisme. Paasilluakuttoorpakkit. Aammami ila arlallit eqqaamavaat, namminersornerullugu oqartussaagallarami nunatsinni aamma akissarsiat appasinnerujuunikuupput saniatigullu suliffiunikuulluni. Taava namminiilivikkusukkaminngooq, suliassaqaraaminngooq, tamakkiisumik akissarsiaqalerput Inatsisartut sulisinnaaniassagamik tamakkiisumik. Nukappiannguaq, Nukappiuustuman allappoq, uanga apeqqusersortagara uaniippoq. Sooruna peqqussutit atuutsinneqartut ajortut, atuutsinneqarneq ajortut pisortaqarfimmi peqqussutit atorfinitsitsinermi assersuut oqaatsinik isumaqarnissaq piorsarsimassutsikkullu. Eqqaamaneqassagunarpoq 2018-imi Naleqqamiit taannarluinnaq samminikuuarput. Naleqqamiit atorfinitsitsinermi kaajallaasitaq qulakkeerniarsarinikuuarput uanga siullermik naalakkersuisuullunga ataatuinniikkallarmat Tassani paaseriasarakku malinneqarneq ajortoq. Taavalu kisianni suli iliuuseqanngitsugut anigatta naalakkersuisooqatigiinnermiit. Tassa imatut eqqaalaassavara aatsaannguaq eqqartukkanni immaqa pingaartorujorujorujussuaq. Massakkut Siumukkut eqqartulaassavakka 2018-imi qinigaanikut naalakkersuisooqatigiittut. Taavalu uagut. Naluneqarunanngilaq Naleraq massakkut sakkortulaartorujussuarmik toqqaannartorujussuarmik oqalliseriaaseqarsinnaasoq. Kisianni taamani imaanngilaq piumasarput pinnginnatsigu tunuaannartugut. Oqaloqatigiinnerit ingerlanneqaqattaaraluarput, naaperiaanerit uagut tungatsinnit pineqaqattaaraluarput, Siumumit taamaaserusuttorinngitsoq. Allaat naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissuteq 2018-imeersoq. Tassani mittarfissuit 2200 meterit allaqqasut meterii peeraluarpaat naaperiarniarluta. Siuliarli siulleq taamaasereerlutik 2200 meteri ingerlanniapallallugu. Eqqaamaneqassaarlu. Iluatsinngereertoq ajutooreerpoq pilersaarusiornersuaq. Naleqqamiit piumasarinikuugatsigu taamani pivarpullu. Kalaallit Airports saqqummiissasut Nuuk, Ilulissat Qaqortorlu 1199-inik mittarfittaassagaluarpata qanoq akeqassanersoq. 800 millioner. Akia ingerlaannaq pivarput. Nalunngilarpullu mittarfiit sinneri qanoq akikitsiginersut tallisassallugit. Nunatta iluani ataqatigiissumik motorvejimik taallugu pilersitserusukkaluaratta. Ataasiinnaq massakkut taavara. Taamaattorli Siumukkut tusarnaarsinnaassuseqaratik namminneq anguniakkatik angorusullugit ingerlarsoqqipput. Aamma ataqqivara taamatut inissisimarusunneq. Kisianni taava tupannalaarami ila, piorsarsimassutsikkut piumasaqaatit makku eqqartoratsigit. Aamma iliuuseqarumanngimmata Siumukkut. 2018-imiit 21-mut malinneqarumanngilaq. Aamma tassani arlallit naalakkersuisooqatigiit aqqusaartut malikkumanngilaat. 21-mi uanga naalakkersuisuullunga atorfinittamik pisariaqartitsilerama atorfinitsitsineq ajulerput naalakkersuisoqarfinnut. Uanga naalakkersuisuunera qiviaraanni qaammatit qassit pisortaqanngilanga kinguarsarneqarmat piumasaq ataasiinnaq uanga tunniunnikuullugu kalaallisut oqaaseqassasoq. Qinnuteqartoqarpoq kalaallisut oqaaseqartunit. Atorfinitsitsinermi ataatsimiititaliaq ingerlasoq. Ataasinnguamilluunniit naamik ilumuunngilaq ataaseq kalaallisut oqalussinnaasoq. Kisianni ataasinnguamilluunniit pingaarnersiunngilaat kalaallisut oqaaseqartuunissaq. Naalakkersuisut siulittaasunik ingerlaneq apuuppara. Inatsisilerituunut ingerlateqqippaat upperinnginnaminnga, isumaqatiginnginnaminnga. Anisitaavugut suli atorfinitsitsinata. Piumanngingaaramikku kalaallisut oqaaseqartussaaneq. Tupinnartorujorujorujuuvoq taanna suleriuseq. Mittarfeqarfimmi A/S-inngunnginnerani pisortassarsiornermi aammalu Nukissiorfiit pisortaat kalaallisut oqaaseqartussaapput. Taanna kaajallaasitaq malillugu. Aamma malinngilaat. Kikkut malinngilaat Inuit Ataqatigiit Siumukkullu. Aali aatsaat aperineqartunga Siumukkunnukarsinnaannginnersugut. Tassa tamakkuupput ajornerpaat inatsisinik makkuninnga malinnikkusunngitsut. Massakkut taasinnaavara aamma atorfinitsitsinermi kaajallaasitamiit ajornermik immaqa taama taallugu siunnersuuteqarpunga. Ajornerujorujorujuuvoq. Takutilaarusuppara. Inga. Skærmi delilaassavara. Taava. Una ammalaassavara. Kattornannguaq oqallissinnaalissaasi. Una nuisippara. Immaqa asseq ataasiinnaatittuugukku. Suli iluatsinngilaq taanna taapallariilaassavara. Kisianni aana tunngavia. Suleriuserput Inatsisartuni allanngorusullugu ileqquliussat aaqqiiviginiarlugit siunnersuuteqarnikuuvugut. Naluara akuerisaassanersoq. Tassa aalajangiiffissatut siunnersuutut qaqikkusutara. Massakkut partiit allat piumagunik ilaarusukkunikku qanorsuaq. Inatsisartut suleriusaat ileqquliussaanullu kalaallisut oqaatsit aallaaviulernissaanut allannguutissatut pillugu Inatsisartut aalajangiiffissaattut siunnersuut. Tassa Naalakkersuisut peqqusussaannginnatsigit Inatsisartut allannguiniarpata. Sooruna taava taanna taamatut allakkiga? Aallaaveqarpoq ullumikkut 2009 kingorna maannamut partiit sinneri tamarmik attorumanngisaat attorusukkakku, allanngorusukkakku. Allannguiniaannarlunga allannguinianngilanga. Eqaallisaarusukkama, allaffissornikillisaarusukkama, timitalersuiniarama. Inatsisartuni suleriuseq qiviaraanni allaqqavoq kalaallisut isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqartassasut. Taama allaqqavoq kalaallisut oqaaseqanngitsut nutserussunneqarsinnaapput. So, massakkut piumasaqaateqarput Inuit Ataqatigiikkormiut kalaallinik illersuisuusaarlutik, kulturitsinnik illersuisuusaarlutik, oqaatsitsinnik illersuisuusaarlutik, nunatta avataaneersunngooq kalaallisut ilinniartariaqarput. Kulturitsinni qaammaasaqarnerusariaqarput. Inuit Ataqatigiit siunnersuutaat. Sooruna taava Inuit Ataqatigiit 2010-mi namminersornermi inatsit eqqunneqarnerata kingorna qallunaat oqaasii qulakkeeraat nunatsinni. Tassa tamakkua timitalersorlugit inissittariaqalerpugut. Naluara suna kingunerissanera, kisianni maluginiakkama ilaat tassaavoq saqqummiutinngikkaangakkit, unaana aamma, unaana qullikasik. Saqqummiutinngikkaangakkit makkua, inuit ilaasa nalusarpaat suut qaqilertortaraluarnerigut. Immaqa tamassi eqqaamassavarsi taamani uranimut taasitsinissamut inatsimmik sanagama tusarniaallunga. Suna tamaviat qulakkeereerlugu kikkut naameerpat innuttaasut tusarusunnagit Inuit Ataqatigiit Siumukkullu. Ja. Taamaammat aporfilersuisut tassaapput partiit anginerit. Hov, allanut puigugaqarpunga. Ingerlapallalaassaanga massakkut tulleriiaapallalaassavassi. Angumersinngitsuuleruma qimataalaarunaarmat kommentarinik. Jens Jørgen Broberg, ingasappormi Inuit Ataqatigiit aningaasarsiaat annikitsigisut sooq taamarsuaq aningaasarsiarissappat? Inuiaammi qinersinngippata taakkununnga aningaasarsiarsuarnut isersimanavianngikkaluarlutik Inuit Ataqatigiit mittatigisaapput. Uwe Egede allappoq: Assut torrappoq saqqummiikkit, imaallaat Inuit Ataqatigiit eqiallassapput. Angalagassi nuanneq. Angalaneq qanoruna? Paasivallaanngitsoorpara Christina allatut. Angalagassi nuanneq. Angalaneq akunnattuungalaarpunga qanoq imaattornerit. Hej Stine. Namminiilivinnissamut departement pilersissimasaq nalornigamik qanoq aallariassanerlutik. Naa, nalorninngillat, soqutiginngilaat. Aatsaat taamaasiunngillat. Naak, naak, naak. Una takutilaaginnarsinnaavara kingullermik, inuttaanut tunngassuteqanngilaq taalaassavara. Inuttaa ataasinnguamilluunniit eqqarsanngilanga piumanngitsoq, partia uani eqqartorpara. Taanna siullertut taalaassavara. Aana 2016-imi namminiilivinnissap tungaanut alloriarneq. Taamatut qulequtserpaat aviisini. Namminersornermut Naalakkersuisoqarfimmik pilersitsinikkut naalakkersuisunngorlaat Kalaallit Nunaata namminiivissup tungaanut sulineq aallarnerpaat. Inuttaanut uteqilaassavara, inuttaanut tunnganngilaq kisianni ersiutaa partiia piumanngitsoq. Sinneri aamma partiit piumanngitsut. Nalunngilara Hans Enoksen tamaviaarluni tapersernikuugaa taamaasiorneq. Paasinarpoq. Kisianni aatsaat namminiilivinnissamut naalakkersuisoqarfeqanngillat, pingajussaaneerput eqqaamasakka malillugit. Nuanneq, sunama angunikuuisiuk? Arlaqarput. Uagut kukkussutigisartagarput tassaavoq erfalasulersaarutigineq ajoratsigit suliarinikuusagut. Qineqqusaarutitsinnili maluginiagassaq ataaseq immaqa siulliutilaarukku. 2018-imi sassaqaratta. Qaleralinnut akitsuut aalisartunut 5 procentiusoq peerusukkatsigu. Siumukkut neriorsuutaat 1 procentimik ukioq manna appariarlugu aappaa tullia. Taava anigatta suna tamaat puigorpaat, tassa appaaqqikkusunngillat. 21-mi naalakkersuisunngoratta peerparput. Piumanngikkaluartoq Inuit Ataqatigiit uagut peertipparput. Arlaqartunik peqarpugut suliarisimasatsinnik, sualummillu malugisara Siumukkut erfalasulersaarutigisaat. Uagutsinnullu pingaarnerpaannginnami erfalasulersaarneq. Uagutsinnut pingaarnerpaavoq angusaqarniarsarineq naalakkersuisuunngikkaluarluta. Uagullu erfalasulersaarutigigaatsigit malugisarparput suleqatigiumajunnaartarpaatigut. Allaat Inuit Ataqatigiinni naalakkersuinermut suleqataanitsinni oqarfigitippugut iluaniit Naleqqakkut angusaqarnaveersaartittariaqarpagut allivallaaqinapput. Pilliutigerusunnginnamik imminnut. Taamaammat nukiit ataatsimoortitsinerit piuneq ajorput. Taanna malunnarpoq. Hans Enoksen allappoq: Qinersisoqarnissaanut allannguerusuttut qaa qineqqusaaqataagitsi Naleqqamiit. Hans ilumuuissorpoq. Periarfissanik arlalinnik peqarpusi. Isertuukkusukkussiuk siulersuisoqatigiit tassaapput uanga siulittaasoq, taavalu siulittaasoq tullia Jens Napaattoq. Uagut attavigisinnaavatsigu qineqqusaarusussagussi. Tullia allaffimmi sulisugut marluk, Kiista Fencker aammalu Hans Peter Kleemann, aamma taakku attavigisinnaavasi. Naleqqap nittartagaa aqqutigisinnaavarsi imaluunniit Messengerikkut ugguunaluunniit attavigaluta. Hans ilumuuissorpoq. Ilumullumi IA anersaani qimassimavaa Kujataata IAVia taamak inissinnikuusoraakka. Torrak assut, qujanaq Freddy. Christina allappoq: Namminiilivinnissaq taannaaq kalaaleq qinerullerniassasoq inuuniaraanneq. Tulleriiaavippoq kommentarisi, angummanniarsarivunga. Helene Sofie Sandgren. Alunnguaq allappoq: Saqqummiussapajuit assaa akilinermi periuseq maani nunami inukittunnguami tulluarsuarpasittoq. Ittukuluusaartarneq ilisareeriataarpara. Inoqarfinni ilaqutariiaarnerput ilisimarisimanerpullu suleqatigiillaqqittarnerput atorluassagaluarparput. Sullaatigalutit angusinnaassuarsi. Ataatsimoortitsillaqqinnerit aqutsisuussapput, aap, saasi. Qujanarsuaq. Kikkut aamma kommentarinni allannikuunngitsut angumerisinnaapallappakka. Atu. Tassa taanna akissarsianeq qaffaaneq. JP Lange allappoq kipiseqattaarpoq attavia. Tamassinnut kipiseqattaarpa immaqa ajunngila. Peqqussut unioqqutitsissutigalugu naalakkersuisooqatigiinneq ingerlavoq ukiut qassit. Suu, ilumuuipputit. Aamma taamani. Suu. Torrak. Skål. Akummatingajappunga. Nunatta inui naalagaaffik pilersinniarlugu sukataarusunngivipput. Tassa taanna aamma uanga ernumassutigisinnaasara, kisianni soorunami eqqunngitsuusutut taanna uppernarsarsinnaarusukkunikku qinikuttoorsinnaavaatigut, Permia qineqqusaarnertut taanna taaneqassaaq. Torrak erfalasulersaarutigerusunneq ajorisi aamma allat partiit assigiinnginnassiit torraqqutigivaa. Ja kisianni ilaatigut aamma tassa naalliunnartua uaniikkami apeqqut sooq qinissavakkit suna angugakku. Ilumut ilaasa apeqqutigisaramikku. Taamaammat ilaatigut eqqarsarnartaraluarput saqqummiukkusunnartaraluarlutik. Inatsisartunut qineqqusaarnerit tamangajaasa Namminersorlutik Oqartussaani allaffissornerujussuaq annikillisarneqassasoq. Takuneqarsinnaasumik allaffissornikilliva naamerluinnaq. Taava Ole Tobiassen allappoq: Naleraq toqqarukku nunarput akissaarutissoq, immaqa taamatut eqqarsarluni. Ingerlalluaqigami ullumikkut. Akerlianik sipaarniutinik arlalinnik tiittaakkartuereerpugut kisianni allat malikkusunngilaat ajorilaartumik. Isumaqatiginninniarnerni kingullerni arlalinni sipaarniutissarpassuarni saqqummiussinikuugaluarpugut. Peter Uppernanngitsoq allappoq: Siuttunngoriataassagussi naatsorsuutigineqarsinnaassanerluni. Hans siuttuunermi nalaani pisortanik kalaalinngorsaasarnera 2009 kingorna allanngorujussuarnera utertissinnaanerissi. Immaqa uanga ajornannginnerusumik taalaassavara. Siuttunngortitaassagaluarutta qinersisartunit. Qulakkeersinnaasara tassaavoq suliniutitsinnikkami kinaassuserput. Kalaallinik sulisoqarniarutta, kalaallinik sulisoqassaagut. Avataaniit tikisitsiniarutta, taava nalunngereerparput sorlernut taakku inissinniarnersut. Siusinnerusukkut rallimi misilippaat naluara suli ingerlanersoq. Avataaniit atorfiniititsiniarunik ukiut pingasut qaangiuppata angerlaqqittussaq. Maaniinnermini ilinniartitsisussaalluni. Sooruna taamaasiorsinnaanngitsugut. Qallunaamik ullumikkut pisariaqartitsigutta. Sooq atorfiniitsissinnaanngilarput kalaallimik ilinniarteqqullugu. Naammassippallu, naammattumillu misigiguni ilinniartitaasimalluni paarlallugu. Pingaarnersiuineq ajornanngitsuararsuuvoq. Kisianni ersigineqartoq ullumikkut tassaagami kina qallunaajua, kina kalaaliua. Nunaqavissuuneq tikisitaaneq. Kikkut tamarmik Siumukkut Inuit Ataqatigiillu taakkartorpaat nunaqavissut maani skatseertartuuppata. Taamaallaat ajortumik pineqarnialeraangata kalaallit nalunnginneq ajorpugut kikkuunersut. Takuinnarsigit Danmarkimiittut kalaallit ajortumik pineqartartut. Aali Danmarkimi najugaqarpata qallunaajusussaagaluartut taanna eqqarsaartaasa atoraluaraanni. Kisianni aap uanga neriorsuutigisinnaasara tassa taannaavoq. Naalagaaffiup tungaanut ingerlassagaluarpugut ilissi qinersisartut taasisinneqarlusi. Taava kalaallit, kalaallisullu innuttaassuseqarusuttut, akuerisaasut nunatsinni najugaqarnissaannik, kalaallisut innuttaassuseqarnissaannik akuerisaasut qulakkeernerusinnaagaluarpagut. Allaat kalaallisut oqaaseqartuuneq piumasaqaataannaanani taamaattussaannartut isigineqarluni pisinnaassagaluarpoq. Taaneqarpoq ilaasa sprogtillæg. Sooruna taamaattoqartariaqartugut. Allamut saalaarpunga Jens Pavia Timothæussen allappoq. Akilinermut inunnik inuit taajorpaatigut. Kisiannili nunatsinni kalaaleq allanngortikkuminaaqqisoruna inuit taaguutigigipput. Naamik, kanngugigamikku Inuit Ataqatigiit aamma Siumut partiit allat inuiunerput. Kisianni naggueqatigut oqaatigereerpaat inuiullutik uagullu aamma inuiusugut. Kisianni taaguuterput kalaaleq atorippunngooq. Taamaammat oqartunga allaat allamiulaarnaveersaarniarnermik nipeqarlutik nazistinut taakkartuillutik nunap inoqqaasut taagut inuit taakkartorneqartillugu nikanarsaatitut Atassummi atorneqaraluartoq. Inuit Ataqatigiit akerliunerpaajullutik kalaallit kinaassuseqarnissaat uterfiginissaat eqqartoratsigu. Allaat inuit inuiunissarput eqqartoratsigu kisimiittorujuuvugut. Taamaammat aamma uanga oqarneq ajorpunga Inuit Nunaat. Danskit nunarigamikku Kalaallit Nunaat. Kalaallillu nunarinngilaat. Kalaaleqannginnami pisortatigoortumik. Aali kalaallinik taakkartoraatigut. Ataqatigiinngitsorujorujuugami suliaq ullumikkumut. Taamaammat aamma pingaaruteqartoq inatsisitigut kinaassuseqarnissarput. Tassa taanna Siumukkut Inuit Ataqatigiillu piumanngisaat. Tupinnaannartumik aamma Atassut akerlianuiaannarluni aamma akerliuffigisaa. Tusarnaarsinnaanngissuseq allat isumaannut killiffigisarparput tassa taanna ingerlaqqissinnaanata. Tassa angorusutaat namminiilivikkusunngitsut. Uteqqissavara namminiilivikkusunngitsut, kinaassuseqarusunngitsut, tunngavilersortariaqanngillat. Namminiilivissamik suliniutillit tamatigut tunngavilersorlutalu uppernarsartuaannartussaatippaat tusagassiortut partiillu allat oqaatigisagut. Hans Jonathansen allappoq: Nunatta inui aallaavigalugit nunatsinni suliffeqarnikkut, atuartitaanikkut, ilinniartitaanikkullu aaqqissuussinissaq piffissanngorsoraara. Nunatta inuisa pisariaqartitai aallaavigalugit sunut tamanut nunatta inui atorneqartariaqalerput nunatta qanoq inissisimanera aallaavigalugu. Ilumuuissorputit. Tassanilu ajornannginnerpaaq tassaavoq kinaassuseqaraluarutta kalaaliuneq nassuerutigineqarsinnaasuuppat aamma danskit naalagaaffianit anisinnaasuugutta qallunaatut pisariaqartikkunnaassagatsigu ilinniartitaanermi. Tuluttut amerlanerit malugereerpakka sapinnginnerujuusut qallunaatuuminngarnit. Taamaammat ilumoortortalerujuuvoq. Okay, ila kipisooqattaalaarput, attavigilaarpassuit ajunngillat. Oh. Aana ilumoortoq Hans Enoksen tapersersornikuuvaat Ilulissani aalisartut ataatsimoorlutik suliffiulermata Ane Hansen IA naaggaartoq. Ja. Kommentarerama qerivoq. Okay. Tassa torrak ullumikku makkunani Aasianni Naleraq pilersinniarlugu sulisoqarpoq. Qaa, tamassi suleqataaniaritsi. Aamma nalunngilara Sisimiuni arlalippassuaqartoq ataatsimeersuarusuttunik, piareersarusuttunik. Nukissaqaruit, piumassuseqaruit, Sisimiuni aamma Steffen Johansen attavigisinnaavat. Naak innuttaasut kaasarfimmiui amerlippat? Naamiugunarpoq. Jens Bertel Dalager, allaffissornikillisaaniarneq asuli qineqqusaarutaannaasarami. So, pisortaqarfinni qallunaat siuttoqarneq peerneqanngippat annikillisinneqarsinnaanavianngilaq. Qallunaammi anguniartuassuaat qallunaat pisariaqartinneqartuarnissartik. Aarni, aluu, qinikkat eqqarsaatigilaakkit illoqarfikkaartumik qassinik issiatitsinersut. Isumaqarama nunarput ajortumik aqunneqarmat qaammaasaqanngitsut qinersisartut assersuut tupinnartoq Sisimiut ataaseq Narsaq sisamat ajortoqarpoq. Nuannersunngulaarlugu immaqa misissulaarutsigu. Kingullermik qinersisoqarmat Inatsisartunut. Aajukua. Maniitsoq Ilulissat aammaluunniimmi allattunnginnakkit. Uani. Maasiaassaanga. Mauna millilaarlugu. Maniitsoq, Maniitsoq. Ilulissat. 1-1. Taava maani allattuinnarukkit Nuuk. Aajuku marluk Demokraatiniit, taava Ilulissat ataaseq, taava 2-2. Taava aammaluunniit tamarmi allartannginnami paatsiveerunnarunarnermullu. Nå, kisianni takusinnaavasi qinikkat suminngaanneernersut uani, valg.gl. Nuuk, Nuuk, Nuuk. Isukkut taassanerpara. Nuuk. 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 Nuuk, Nuuk. Nuuk, Nuuk. Nuummiorpassuit. Eqqumiik. Taama amerlatigisorinngikkaluarakkit aali Nuuk kisiat siuarsarneqartoq. Tasiilermiut qassiuppat? En, to, tre. Aamma arlaqalaarput ukasiupput. Tallimanngorpat 19.00 Naleraq Tasiilami ataatsimeersuassaaq katersortarfimmi. Torrak. Peqataalluarisi. Apeqqut toqqaannartoq inunngortaartuniit amerlanerusut nutsertut tassaapput taakkua namminersulernissatsinnut naameertussat nutsertummi amerlanerupput nunatsinniit maanna aamma inunngortartulli ikinnerupput aamma siunissaq ernumanartoqanngila. Ilami inuit takornartat amerlaninngortussaapput. Ila qanorli taamani spiralilersuisimanngitsuuppata danskit. Kalaallit nungusarniarsarisimanngitsuuppassuk. Uterfigiuaannassooruit ullumikkut ingerlanerluppallaaqigutta suna tamaat ajoqippat, sunaana pissarsioqaatigisimagipput Danmarkimi pigineqarnerput. Tupinnartorujorujuugami, uaniunga nukappiannguunngilaq kisianni allat tunngavilersuleraangata imaaseqqaarluta suna tamaat una ajorpoq namminiilivissinnaanngilagut assersuuteqpassuit, tamakkua. Una ajortissaaq, una ajoreerami, una aaqqeqqaarlugu. Danmark ajortulia tamarmik tassanngaanniit aallaavillit. Taamaammat spiralilersuineq qiviaraanni danskit sipaarniuteqarniarlutik ikilisarnikuugamikkit kalaallit. Aatsaat eqqartuarput inuit. Ikilisaramikkit sipaarniarlutik. Ikilisarneqarsimanngitsuuppata naatsorsuutit qiviaraanni ullumikkut qassiussanersugut. 100.000 tungaanoorsinnaanera, uanga kisitsisit kingulliit aallaavigalugit eqqoriassavara. Qissaarnissaq, pisariaqartinngilaa 88.000-iusimassanersugut, 112.000-iusimassanersugut soqutigivallaanngilara kisianni amerlanerungaatsiarsimassagaluarpugut taamaasiorsimanngitsuuppata. Taavalu perlersiarititatut inissisimatittuarluta, tamatigut siorasaartarluta, namminiilivikkunniarussi qimataassaasi, tapiissutit piissavagut, imaasiorneqassaasi, inallinnartunngussaasi, siorasaarisarnerit tamarmik qiviaraanni tamakkua. Upperiinnarlugit suna angunikuuarput. Angusaqarnikuunnginnatta. Kinermaa tullinnguuppara. Una qaangiunga taava una nukappiannguaq aamma plateau. Naalakkersuisooqataanermiit aniinnartarlusi imaluunniit peersitaasarlusi qanoq ililluta ilumoortumik naalagaaffinngornissaq angussagissi upperissagatsigu. Tassami Naleraq kisimi ingerlasinnaanngilaq partiinullu anginernut, anusinngoqqatigisusi. Apeqqut torrak. Taamaammat aamma uteqqissavara. Qinersisartut namminiilivikkusunngippata ataqqivara. Maanna partiit anginerit marluk aaqqatigiittorujorujorujullutik suleqatigiipput. Imminnut akerleriittuusaalaartarput nalunngilara. Kisianni aaqqatigiittorujorujullutik ingerlapput. Annerusumik anguniagaqaratik qinersisartutik qulakkeerlugit Naleqqatut takorluuisinnaasut pissaanermiitinnaveersaarniarlugit. Kisianni eqqaamaneqassaaq una nukappiannguaq. 2018-imi Naleraq Siumumut Naalakkersuisut siulittaasunngortitsivoq. Salloqittagaavugut. 2021-mi Inuit Ataqatigiit Naalakkersuisut siulittaasunngortippugut. Salloqittagaavugut. Sisamaannaalluta. 18-imi sisamani aamma isertitaqaraluarpugut, kisianni ataaseq ingerlaannaq, Siumumut pissikkami kingornalu qinigaaqqinnaani. Taanna nammineq akisussaaffigissavaa. Kisianni kinaassuseqarsinnaanissaq, upperisaqarsinnaanissaq, anguniagaqarnerlu annerusumik uagutsinniit taanna pingaartorujorujuuvoq inissiffiginissaa. Taavalu nuannersua. Uanga upperissanngilassinga. Ilissi aalajangertussaavarsi kikkut siuttuussanersut. Nalunngilara Siumut uagut suleqatiginerusunngikkaatigut aamma Inuit Ataqatigiit uani qinigaaffimmi. Kisianni qanoq sakkortutigisumik Inuit Ataqatigiit akerartuippat, tikkuartuippat, illuatungiliuttuugallarmata Siumukkunnut massakkullu naalakkersuisooqatigalugit. Ullumikkut isornartorsiuisinnaaneq politikkikkullu assigiinngiffeqarneq aallaaveqartarpoq aamma kikkut isernersut partiini assigiinngitsuni. Nalunngiinnarpara Siumut siuttuutillugu angusaqartoqarnavianngilaq. Aningaasanik atuineq, aningaasanik atuineq isertitassanillu pilersitsinnginneq. Allamiut taamaallaat pilersitassaat. Aamma Inuit Ataqatigiit taakku anguniagaqanngillat annerusumik aningaasartuuterpassuit taamaallaat pilersinnissaat. Naleraq sooruna taava qinerneqassasoq? Sooruna uagut eqqarsaatigissagitsigu? Immaqa imatut pingaarnertut taallugu. Illit namminiilivinnissaq upperigukku takutiuk. Partiimik illersuerusukkuit upperiuk. Namminiilivinnissaq angusinnaasorinngikkukku ilumoorputit. Namminiilivinnissaq upperigukku ilumoorputit. Uanga annerusumik qineqqusaarutissaqanngilanga neriorsuissallunga. Qanoq kikkullu suleqatigissanerlugit. Uanga taanna aqutarinnginnakku. Neriorsuutigisinnaasara unatuaavoq. Amerlanerpaarpaarpaat. Upperigunikku namminiilivikkusukkunik. Qinigaaffik ataasiinnarluunniit uannut pissaaneq tunniukkunikku. Taava allannguissaanga. Allat suleqatigalugit aap. Kisianni tamatta amerlanerussutillit oqariartuutaat ataqqisarpagut politikkikkut. Soorlu massakkut ataqqigipput Naalakkersuisut siunnerfeqartut aalisarnermi inatsisissami aqqutigalugu kingunerisassaat ilaat tassaasoq aalisartukillisaaniarneq. Nalunngilara oqartut siunertarinngikkaat kisianni tassa kingunissaata ilaat. Ataqqivarput, isumaqatiginngilarput, kisianni ataqqivarput. Aamma taamaammat qularinngivippara, uagut siuttunngortitaassagaluarutta. Suleqatissagut nalunngilaat suniarnersugut. Aamma qularinngilara taava Siumukkut immaqaluunniit Inuit Ataqatigiit suleqataasinnaassasut amerlanerit takutereerunikkit namminiilivikkusullutik. Kisianni ilumuuissorpoq amerlanerit suli Inuit Ataqatigiit Siumukkullu qinerusussagunikkit Naleraq tallimanik arfinilinnik isertitaqassappat sulilu naammannata siuttuunissatsinnut. Taava suli angunavianngilarput. Suleqataassaagut, tamatigut suleqataasarpugut, immersuisarpugut, namminiilivinnissamuinnaanngitsoq. Suna tamanut. Kisianni aamma tassa taanna unneqqarinneq pigitillugu aamma nalunngilarput. Uagut saarlerpaajuaannarpugut taarserneqarnissatsinnut. Tunngaviatigut anguniakkagut anguniagarinnginnamikkit. Takisuutigiliutigilaarpara taanna neriuppunga ajorinngikkissi. Torrattorujuugami apeqqut. Immanuel Broberg allappoq: Nassuiaasarnitit paasinartartigisut. Atassutikkut suli isumaqarput inuiaassutsimik pingaartitsipiluttuususi. Suu. Ilissiulluni suleqatiginiakkat nukillaalaarnartarsimassapput. Sungiukkiartulaaraluarpugut kisianni eqqumiilaartarpoq. Kalaaliorusullutillu kinaassuserlu akerlilertarlugu assersuutigalugu. Malunnarami avannaa annikinnerusumik sullinneqarami kujataa annerusumik sullinneqartoq. Sukkasuumik kingulliit angumersiginiarfigipallalaarpakka. Kommunit kattussorsimanerisa kingunerisaanik torrallataasimanngimmat isornartorsiorneqartaqaat. Allannguisoqarnianngippat nunaqarfinnut isorlernullu naalakkersuisoqarfik iverteqqiinnaruni. Suu. Imaattoq. Tassa siunnersuuterpaalunnik ikkussinikuugaluarpugut aamma tamakkuninnga. Ajoraluartumik tassa tusaajumaneqarneq ajoratta. Qallunaat naartunaveersaammik pitsassuarmik nassaarnikuugamik assersuut sumi inunngorsimaneq aallaavigalugu akissarsiaqarneq spiralilersuineq arlalinnik meerartaqartut akissaannik inorsillugit meeqqiornissaq kajuminnaallisillugu. Arlalippassuarnik takussutissaqarami taamaasiortarnerit. Partiit anginerit namminneq suliatik iluarsaanniarsarilersimagatsigit qinersisartuisa aajutsigunarpaat imaluunniit torrallaasoriinnarnerpaat. Tassami, nammineq ajortuliartik aaqqinniarlugu aamma qineqqusaassapput. Taava malunnartorujuupput taamaasiartortarnerat. Upernavik 1, Uummannaq 2, Qaanaaq 1, aajuku imaattorneri torrak. Qujanarsuaq Arne, suminngaanneerneri. Kujataani 2 minut 13, ja. Suu. Jens Bertel Dahl allappoq: Eqqaamanerlunngikkukku 1995 HS Analyse saqqummiunneqarnikuuvoq, missingersuutiginikuugaat naartuersittarneq spiralersuisimaneq ilaa ilanngullugit. Pisimanngitsuuppata kalaallit 125 missaaniissagatinneqarput. Tassa eqqaamasakkaakku sumiinnersut eqqaamalluannginnakkit kisitsit taamaammat paasisinnaakuttoorpara. Landsråd eqquteqqiinnaraanni immaqa ajunnginnersaagagunaraluarpoq ullutsinni. Suu. TikTok live-issavit oqallilluni misilillugu. Immaqa unnuit arlaat ullumikkut una tallisilaarakku, oqalorujuulaarneq, tamalaarneq. Siuttunngussagaluarussi AG allanngortinneqassava? Siuttunngussagaluarutta piginnittuunermut politikki nutarterneqassaaq sukkanerpaamik. A/S-ilersorneq pisariaqanngitsunik pallittaalisalersornikuuneq A/S-inik qimanneqassagaluarpoq. RG ullumikkut ingerlalluanngivissortoq allanut sanilliullugu salliutinniarsaralugu politikkikkut sakkuginiarsarineqartoq uanga akuersaanngivissorpara. Aalisarnermut inatsit qiviaraanni tamanut nalinginut atuuttussaavoq. Hov. Sianerfigitilaarpunga. Immaqa tamaanga killinnialertalissaagut taava. Aluu, live-oriortunga. Suu, ilaarusuppit? Nassissuakkit? Aap, bye bye. Nå, bonusilaarnialerpusi. Jens Napatok. Napaattoorooq peqataalaarusuppoq. Taava massakkut imatut kopiilaarlugu. Linkimik nassilaassavara. Naak, naak, Jens napaattoq aana. Sådan. Cannabis qanoq Naleqqap isumaqarfigaat. Taanna qaqernikuugaluarparput, Inatsisartut ammaanersiornerni Jensip eqqartornikuugaluarpaa. Immaqa taanna uterfigilaarutsigu kingusinnerulaartukkut. Uanga New Yorkimiikkama malugaara sumi tamaani tipi ikiornartusunnik iluarivallaanngilara inuttut. Kisianni iliuuseqarnissaq aamma avaqqunneqarsinnaagunanngilaq. Ineqarneq INI A/S. Tassaavoq naassaanngitsumik akilersuineq, inuit tamarmik ineqartariaqarput. Boligstøtte sakkortusartariaqalerpoq. Ima toqqaannartigisumik taasinnaavara, Naleqqami qineqqusaarutigigaluarparput 21-mi. Ajoraluartumik ilalerneqanngilagut annerusumik. Qinersisartut INI A/S-imut najugallit tamarmik qinersimasuuppatigut amerlanerpaartaat ullumikkut inigisartik pisimassagaluarpaat. Pisiarinagu pisimassagaluarpaat. Taamaammat una kukkussut qiviaraanni pisortat inaataanni najugaqarneq, ajunngitsutut isigineqartarneq, uagut aaqqiivigerusukkaluarparput. Qulakkeerusukkaluarparput pisortat pigisaat attartuititsisarnerit minnerpaaffianiinnissaat. Pisariaqartitsisullu taamaallaat qulakkeerneqartassallutik. Taamaasilluta pisortat inaataanni najugaqaruit boligstøtteqartariaqannginnavit. Skattikkut tamatta tapersersoqatigiilluta utoqqartagut innarluutillit allat ikiortariallit ineqarnissaannik ikiorsersimasinnaagaluarpagut. Tassa Naleqqap qineqqusaarutiginikuusaa 21-mi. Sulisartuuguit isertitaqaruit init pigerusukkukku pisinnaassagit. Kisianni soorunami kinaassuseq tassani aamma pingaartissimavarput. Qallunaanut tunniussuinnarusunnginnatsigu. Qiviaannarsinnaavarput 2005-imi, 2005-imiugunarpoq. Taamaasioqarnikuupput Hansilu Jensilu. Tunniussuinnikuupput illunik. Sunami ajormat. Aap, piumasaqaatilersinneqarsinnaapput tuneqqinneqassanngilaq ukiut qulit iluanni bla bla bla. Ila qulakkeerniarlugu, tunniuteriarlugu allamut tuneqqinneqanngiinnarnera. Kisianni periarfissarpassuarnik tassani ikkussinikuugaluarpugut qineqqusaarutitsinni. Ajoraluartumik tassa amerlanerit pigilerusunnginnamikkit inigisartik. Kisianni neriukkaluassaagut. Paaserusunnarsivoq Tasiilap Fabrikkimut aningaasanik inatsimmi ilanngukkassiuk IA aamma Siumut isumaqataanikuunngilaq aamma taavalu massakkut nammineq sulisartut piviusunngorteriasaarlugu kusanaagersuariga akerlereeriarlutik talugu piviusunngortinniarlugu nammineq angusatut taallugu qujanarujussuarput Fabrik kiisami piviusunngortoq kusanaagiinnarpara taamatut saqqummiussisarnerat partiit anginermi. Paasinartorujuuvoq. Ilumut. Ait. Tan, tan, tan. Good evening, Folketinget. Good evening. Kasuutta. Kasuutta. Nå, kommentarit immaqa nuannaarussi arlaannilluunniit kommentarilaarsinnaavusi kisianni apeqqutit immaqa utaqqisilaarutsigit Jensilu taava uagut oqalorujuulaassaagut naatsunnguamik. Inuugujoq Jensi, tikilluarit. Qujanaq, qangami. Ilumut, tassa malunnarpoq ulluni kingullerni pisoqaqattaalaartoq. Illit suna maluginiarnerpaajuviuk piffimmi kingullermi? Tassa kusassaaneq annertuumik maannakkut ingerlalersimasoq malunnarpoq. Qinersivik aamma qanilliartulersoq malunnarpoq. Taavalu marlunnik oqaqarneq annertoorujussuarmik ingerlalersoq maluginiagassaavoq. Taavalu aalisarnermut inatsisissaq tupinnaraluartumik annertuumik eqqartorneqannginnera. Taavalu inuiaqatigiinni pingaarnersaat oqallitsiffissarput tusagassiuuteqarneq kalaallit suliffigiumassallugu piumajunnaarlugit inissisimaffigilersimagaat aningaasarsiatigut, atukkatigut, allatigullu peqquteqaannaratik kisianni sulisut pikkorissorpassuit allanut inissiortorlutik uggornaraluartumik inuiaqatigiinni taamatut politikkikkut nakkutilliisuullutik pitsaasumik inissisimasuusussat siornatigut oqallittarnersorpassuit peqatigiiffilerisuuguit, assigiinngitsumik inuiaqatigiinni sunniuteqarlutik suleqataasuuguit politikkikkut soqutigisaqaqatigiilluta assigiinngiiaartumik summersornerit torersumik oqallittarnerit inuiaqatigiit amigaatigivaat. Aalisarneq nunatta inuussutissarsiutaat pingaarnersaat aalisartut aallaaviginagu aningaasaatilissuit qitiutillugit taakku periarfissaqarnerulernissaat aningaasaq kisimi qitiutillugu nunap inuisa inuuniutaat taakku pilliutigalugu alloriarfiginiarsarineqarnerat ullumi makkunani imaannaanngitsorujussuarmik inissiffigineqarlutik kusassarneqarlutillusooq ajugaaniarsarinerat uggornarpoq, tusaaniannginnerat annilaanganarpoq, inuiaqatigiit taamaammat nikussaarnissarput pisariaqartorujussuarmik killiffeqarluni inissisimaffiuvoq. Immaqa taakkuupput maluginiakkakka kisianni Upernavimmi takusinnaasatitut tunuliaqutara. Kaperlareerluta ippassaani seqinnuivoq, qaamaneq ornipparput, aamma inuit qiimmakkiartornerat inissikkiartoqqissaaraasi taamaammat politikkikkut imaannaanngitsumik ornitaqaraluarluta aamma sumiiffikkaartumik kalaallit nikallortarnatik ingerlaqqipput atugaat imaannaanngitsorujussuugaluartut. Kisianni aalisarnermut tunngasunik ataatsimoornerusariaqarpugut, ila pilliutaassanngilagut, maannakkut kukkusoqaqqittariaqanngilaq. Qineqqusaarutigereerlugit allanngoreriarlutik siunissami qineqqusaarutigalugu aaqqinniarlugit inisseqqittarnerat ila qaangerniartigit, kommune assersuutigiinnartigit, kommune kattussuunnerat kikkunuku kukkussutaat Siumukkut. Maannakkut aaqqinniarsaralugu inissittaarnitsinni innuttaasut ujartormassuk, Kujataani soorlu kisimi pisussat, Avannaata Kommunianut kommunalbestyrelsimut angutereernikuuarput innuttaasut qanoq isumaqarnersoq qulaajaaffigineqartut taasitinneqassasut Anton Frederiksen Naleqqami siunnersuuteqarnera aallaavigalugu. Kujataani ilaarluta inissipput. Inatsisartuni qaqikkatsigu akerlereeriarluta. Taamaammat nunap inuisa sumiiffikkaartumik inissisimanerani illersuinarput, malunnarpoq qanilleriarneqaqattaartoq, Naleraq suleqatigiumaneqarnanilu suliniutai assut soqutiginartut ulluni makkunani aamma maluginiakkama ilagivaat. Tassani immaqa ersarissumik taalaassavara Sermersuumi ukiut marluk sinnerlugit salloqittagaareerluta Inuit Ataqatigiinniit taarserneqarpugut Demokraatinit. Tassa oqarpunga salloqittagaaruulluta qitiusumik neriorsuutit ilaannikkami frikommuninngussusoq Tasiilaq. Aqutaajunnaassuseq ulluinnarsiutaat Nuummiit. Taanna isumaqatigiissutinikuugaluarparput. Nalunngilara aamma Kaalaarsuk Maniitsumiit qaqilertornikuunera Qeqqata Kommuniani Maniitsup avissaarusunnera. Isumaqataagaanni, isumaqataanngikkaluaraanni tunngavilersuutigut piviusuneeramik. Innuttaasut asuli oqalunnginnamik. Taavalu ullumikkumut ilumoorputit tusaasara ajoraluartumik takusinnaasara immaqa taagukku. Tusagassiortunik amigaateqarnitta immaqa kingunerisaanik. Uanga tusaagakku 1500-ni Nanortalik innuttaasulik affaanngooq anerusupput Kujataata Kommuniani. Kisianni 1500-ni najugaqartut taakkunani 18-inik qummullu ukiullit 800 sinnilaaginnarpaat. Taamaammat taasisartut immaqa tamarmik anerusunnerat taamatut nipeqarsimasussaagaluarpoq affaannaajunngillat. Meeqqammi anerusunnerat. Kisianni tassa taanna immaqa kisianni tusagassiortut immaqa misissuisinnaannginnertik takutittaartoortaramik tassani piffissaqanngikkunik arlaatigulluunniit. Kisianni kalaaliinnaannginnami taamaasiortut. Uanga apersortinnikuuvunga KNR-imi sulisumi, suli taakani sulivoq. Kristeligt Dagbladimi aamma sulinikoq. Taavalu aamma nunani, Danmarkimi aamma freelancelaartartoq nunatsinniit. Nunap inoqqaavi pillugit siunnersuutiginikuusarput ILO 169-imut tunngasoq. Taassuminnga apersoriartornikuuaanga. Taava apersoraminga tusaasinnaallugu eqqumiitsoq aperigakku atuarnikuuviuk? Quppernerit qassimininnguit, paragraf qassimininnguit. Naa. Taava qanoq iliorluta taava apersoriartorpinga. Taamaammat una tunngavilersortarneq uagut sungiuttoornikuusarput immaqa taama taagaanni, eqqumiiginalaartarami ila allat atunngikkunikku aamma. Aamma tusagassiortut. Imaanngitsoq ajortumik isigigikka. Kisianni immaqa takussutissaata ilaat piffissaqaratik ilaatigut sulisarnerat. Taamaammat uanga aamma uagut oqaluuserilaarnikuuarput Jensi innersuukkusoqaara tusagassiortut nakkutilliisussaatitaallutik politikerinik illuatungiliuttut aamma atortarniarlissuk. Naalakkersuisut qaqutigulluunniit piumagunik aggersaasinnaapput tusagassiortunik nammineq saqqummiussiisinnaapput. Kisianni illuatungiliuttunik partiinik anginersaalluta. Qaaqquneqarneq ajorpugut ilumoornersoq naalakkersuisoq oqariartuutaat. Imaluunniit nalilersuititsineq ajorput. Tassa taanna tupigilaartagara. Suu. Nassaarpit? Immaqa kingulleq Arne Broberg immaqa kingulleq tiguinnarutsigu. Aap, atuariuk, nuisippara. Tassa Avannaata Radiu maqaasivarput, KNR Radiu ikikkaanni pinnguartut nipilersuussuit Stine Avalaassisoq naak aalisarneq oqaatigineqanngilaq. Tassa ilumoorputit, illoqarfinni mikinerisuni avinngarusimasuni avannaaniinnaanngitsoq Kujataani, Tunumi, sineriak tamaat, amigaataapput, nunap inuisa nipaat. Anngussuisarniarsaripaluttaraluarput atukkaminnik. Soorlu assersuutigiinnarlugu piniartut qinnuteqaqquneqallaramik aalisartullu juullilersoq, akineqarnatillu, akiumaneqaratillu, allaffigineqaqattaaginnarpat sigiiaartorsuarnik, toqqavilersorfigineqarlutik suut ikiorneqartariaqannginnersut. Kisianni isummersorusukkaluarlutik isummersornissaminnut tusaaneqarusunnatik inissisimapput, taanna tupinnalaartorujussuuvoq aamma, malinnaaffigalugu, imaannaanngitsuullunilu. Taava maannakkut Tunumut, aalisakkerivissamik, Naleqqamut uagut, Hans Enoksen siuttoralugu Tunumi meeqqanut suliniuteqarneq ilutigalugu aallartittoqalermat noqqaanikuuvoq Qallunaat Nunaanni Inatsisartut oqaluuseriassanngortitsisassuusugut, taanna iluatseriarluni partiit tamarmik tapersigaanni fabrikkiliortoqarnissaa taamani qarilerneqaqqaarpoq. Taava naalakkersuisooqataaleratta aningaasaliiffigalugu ingerlannissaa siunnerfigineqarluni Tunumi aalisartut, piniartut, aalisakkanik pisassaqalernissaat tassani anguniarlugu siunnerfeqarpugut. Royal Greenlandiunngitsoq. Suu. Royal Greenlandip takoreernikuuarput fabrikkinik matoraasarluni suna tamaat inissisimasoq. Inuit Tunumi aalisarnikkut EU-mut aamma aalisaqartassanik tunniussisarnerit tassa toqqammavilersuutigivarput Naleqqami. Taava taakku nunaqavissunik tunniunneqarnissaat siunnerfiginikuullutigu. Kisianni 200 millioner sinnerlugit nalillit annikilleriarlugit, 200 millioner ataaniilertillugit 5000 tons saarulliit sinneqalaartut, suluppaakka 300 tonsit tunniuppaa Royal Greenlandimut. Fabrikkeerannguami 300 kvadratmeterimi sinneqalaartumik sanapput, 100 tonsit missaagut tunineqartartut, pisarineqartartut maannakkut aallaavigalugit tunisisarniassammatagooq. Ila, suu, siunissami arlaannik ajutuulaaqqippoq matusassaat siullerpaat ilaat. Saarulliit akikitsuararsuarmik tuniorartigoorarlugit, perlernaveeqqusiinnarlugit aalisartut, akilersorniaramikkit. Soorunami taakkununnga aallaqqaammut aningaasarpassuartut immaqa isikkoqassaaq. Kisianni aningaasarsiorfissaraluanik, inuiaqatigiit ingerlataanni Royal Greenlandimut tunniutiinnarlugit taamatut arsaarneqaqqinnerat uagut qinngaриlaartorujussuuarput. Ila Maniitsumimi takunikuuarput qanoq pigaat. Sineriak qiviaraanni Kangersuatsiaq fabrik uummataa matuinnavinnikuuaa nunaqarfimmiut pilliutigalugit. Sumi tamaani amiuni, Qasigiannguani Kujataani Alluitsuppaakkut matoorarneqarnikuupput. Raarniarnerup nalaani aaqqissuussisoqaqqimmat soorlu maannakkut aamma taamatut assingusumik kukkusutsit taamani qiviarnerit kukkuniarsarpaleqqilersoq aalisarnermi inatsisissami. Ila inuiaqatigiit, qujanartumik qaammaassagaqarnera annertusiartorpoq, kisianni tusaaneqarnerusariaqarpoq, tusagassiuuteqarneq nukittorsartariaqarparput. Kalaallisut. Ja. Tassa aamma immaqa imatut oqapallalaassaanga, massakkut Naleqqap aamma Facebookiani aallakaatitsillunga, aallartikkama maannakkut aamma tassani peqataasoqalaarpoq. Tassani malinnaasut nutaat tikilluaritsi. YouTubekkut aallakaatitsivugut, Naleqqap Facebookiatigut aallakaatitsivugut, ualu Facebookinnut aallakaatitsivugut. Tamassi peqataasusi delerniarsiuk una aallakaatitsineq, taava sivitsorsassavarsi amerlatsisarussigit malinnaasut. Suminngaanniit malinnaanersusi tamatigut kommentarini ikkussinnaavarsi, unnummullu Jensi ikkummat qulit qeqqalersoq uani ingerlarsoqqilaarniarpugut, taamaammat tamassi tikilluaritsi. Immaqa pingaartorujussuaq eqqaasissutigineqarsinnaasoq, ataasiaannarata fabrikkit politikkikkut sakkugineqartarnerat takoreerparput. Sallunaveeqqutitut innuttaasut atorlugit takoreerparput. Uani fabrikkilioritsi pisassanik pissaasi. Pisassanik pinngikkutta fabrikki matussavarput. Uuminnga peqqinngikkutta imaasissaagut. Ila imaannaanngitsorujummik killitsitsisarami taamatut sallunaveeqqutitut isorliunerusut sualummik atorneqaleraangata. Nutarternialernerani aalisarnermut inatsisissap eqqaasitsissutigisinnaasama ilaat tassaavoq: Uanga angajoqqaakka kilisaataateqarlugit pipput, Qaqqalia qavallu piginneqataaffigalugit pipput peroriartorninni. 90-ikkut ingerlaneranni kukkussutit annertoorujussuit pinikuupput. Piginnittuussuseq ikittuinnarnut katersuunneqarpoq, aningaasanngorpoq pingaarnerummata. Taassumalu kingunerisaanik Qeqertarsuaq Kommunia qanoq piva, qanoq sunniuteqarpa Qeqertarsuarmut. Uanga Qeqertarsuarmi peroriartornerma taanna taalaarpara. Kisianni nalunngilara aamma illoqarfippassuit allat taamatut misigisoqartut. Taamaammat massakkut ilikkagaqarfiginagu, imaluunniit soqutiginagu, Siumukkut, Inuit Ataqatigiillu siunnerfeqarnerat, utoqqatserpunga, partiit tamarmik allat isumaqataaffigisaat, tassa ilikkagaqarfiginagu aalisarnermut inatsisissaq 96-imi ajortuliarisai ilikkagaqarfiginagit qaleralinnut, saarullinnut, sunut tamanut siammarternialernerat uanga uloriangisorujuuara. Toqqaannarlu oqarsinnaavunga, uanga alapeernaattutut Naleqqami ilaagama, naatsorsuutigaluarakku immersuilluta, tusaaneqassalluta, ilaasa tusaagaluarpaatigut, kisianni isumaqatiginata. Oqarama, neriuppunga, nutarterniarissi aalisarnermut inatsit, aaqqiivigalugit, kukkuneqarnikuusut, iliuutsit. Uteqqinnagit, inami taamatut eqqarsarpoq. Naak. Aqqalu Jonathansen aperilaartoq. Atuffassilaarpunga. Naammattunik kalaallinik inatsisilerisuussaqarpugut. Qallunaanik uppakaatinneqartaqaagut. Namminiililerutta inatsisilerituunik amigaateqarluta qanoq uppakaatikkuminartigissaagut. Nunarsuarmioqataaneq unammillernassaqaaq. Toqqaannartumik taanna taasinnaavara misissoreernikuugatsigu. Tuvalumik atilik nuna. FN-imi 2000-imi ilaasortanngortoq naalagaaffittut. 10.000-inik inoqarpoq. Ilinniartitaanerat killeqartorujussuaq. Taavalu isertitaat kaaviiaartitaat annikitsuararsuit. FN-imit illersorneqarput. Sianiinaarinninneq danskinit taamaallaat atorneqartarpoq nunatsinnut. Nunarsuarmioqatitta taanna atugarinngilaat naalagaaffinnut. Inuttut sallorittagaasinnaaneq tamatigut pivoq. Taanna nalunngilara. Kisianni naalagaaffittut sulineq allarujorujorujussuugami. Taamaammat inatsisilerituunik pisariaqartinngikkutta, piumanngikkutta, pisariaqanngilagut. Iluassaaq peqarutta. Kisianni aporfiusussaanngillat naalagaaffinngornissamut. Uanga tassunga assersuutitut taasarpara tassa upernartorsuaq 1944-mi Islandimiut taasillaramik Qallunaat Nunaanni ataannassanerlutik imaluunniit atajunnaallutik namminneq inississanerlutik. Innuttaasut namminneq kinaassuseqarlutik taasisinnaasut aallaavigineranni Islandimiut 98 procentiisa toqqarpaat namminersorlutik republikkikkoorniarlutik. Taannalu sukkasoorujussuarmik ingerlaannaq atuutilersussamik namminneq kissaatigigamikku aaqqippaat 17. juni 1944-mi namminersorlutik republikkinngoramik nakorsat, juristit, qaffasissumi ilinniarsimasut tamaasa amigaatigivaat. Kisianni namminneq aallaavigalutik kikkut sumi pikkoriffeqartut oqaluuseraluit agguataarlugit inissiortorput ilinniarnissamut nakorsaqarnikkut siuarsaanissaminnut politikkimi namminneq naleqquttumik aaqqissuussipput, avammut niuernissaminut isumaqatigiissusersiortut aaqqissuussipput. Nammineq nunaqqatigiit kivissinnaasatik aallaavigalugit inissiortorput. Taavalu tassanngaanniit nunartik kivikkiartorusaarlugu. Ilaanni ajalusoraartaraluarlutik maannakkut siuarsimasorujussuullutik inissisimalernikuupput, tupinnaannartumik, aamma Amerikamut toqqaannaq eqqissineq aallaavigalugu sorsunnermut angernatik sakkulersornatik nakkutilliinermik aallaaveqartumik mittarfiit eqqaassanngikkaanni Keflavikimiut sakkutuut Amerikamiut sanallugu atortagaat, nunatsinni Naleqqami takorluukkatsinni assingusorujussuarmik siunnerfeqarnitsinni inissisimagaluarpugut. Taamaammat aap inatsisilerituut atortassavagut pisariaqarfigatsigut kisianni aamma ilinniartitaanera nunatsinni taanna qaffassarneqarnissaa uagut taakkartortarnikuullugu peqataaffiginikuuarput aamma annertusiartorput. Taamaammat allaffissornerujorujussuarput annikinnerusumik inisseriarluni tamakku pisariaqartitagut siunnerfiginissaat tassa takorloorsinnaanngussagaluarpagut. Maannakkut nunatsinni inuussutissarsiut pingaarnersaat isigineqarluni allaffissorneq isigineqarpoq. Kikkut tassani iluanaartarpat? Nunaqavissuunerunngillat, allamiut iluanaarnerupput, siuttuunerupput. Allaffissorneq tupinnaannartumik ingerlanneqarpoq, angisoorujussuarmik nunatsinni aalisarnerminngaanniilluunniit pingaarnerusutut inissinniartarpaat. Taamaammat imaannaanngilaarpoq. Immaqa toqqaannaq una akipallalaarukku, upperpaluppallaannginnamiuk Aqqalu Jonathansenip FN-i tatiginassusaa. Ukraine, Palæstina, Afghanistan illersorneqarnera qanoq ippa? Ukraine illersornissamik isumaqatigiissumik peqanngilaq. Kimulluunniit. Palæstina naalagaaffiunngilaq. Soorlu uagut. Afghanistan qangalili sorsuttarnikuullutik iluminni allannguipput. Talibanerit tassani ajugaapput. FN-imut tunngassuteqanngilaq. Kisianni Palæstinap Israel pilersinneqarnera nunasiaateqarnermiit aallaaveqarpoq. Ajornartorsiutillit tassani kingornatat annertoqaat. Uagut ajornartorsiutissaqanngilagut assigisaanik. Naak Ukraine illersornissamik isumaqatigiissuteqarfiginagu NATO-mi ilaasortat tamavimmik, EU-mi ilaasortat tamavimmik, USA-miillu sakkussanik aningaasanillu pilersorneqarnikuupput. Aali illersornissamut arlaannilluunniit isumaqatigiissuteqaratik. Kisianni tassa taanna uagut allaanerussuterput. Uagut ajornartorsiuteqannginnatta namminiilivinnissatsinnut. Danskinut kisimik tiguaqqagaatigut. Danskillu oqarutta piissappunngooq, pigilissavarpunngooq. Sooruna taava oqarsinnaanngitsugut pigerusupparput. Tassa taanna aporfituaq. Akimo tunngasumik sunama takugiga? Kisianni Danmark ila Ukrainemut maannakkumut 30 milliarder sinnerlugit tunniussimalerpaat, sakkutooqarnikkut, sakkutooqarninnikkullu siunertamik, demokratiimi illersuinermini aningaasaleeqattaarnermini. Tupinnartorujussuupput, milliardit tunniussugaat tassa uagutsinnut tunniuttarikkatik apeqqusersortarpaat naalagaaffeqatigiilluta. Milliarderparujussuit tunniuttarlugit naak inuit kiffaanngissuseqarnerani illersuinermi taallugu. Iliorlutik. Suu. Taava uagut sooq naalagaaffinngorusutut, naalagaaffeqatigiittut, naalagaaffiulluta. Periarfisserusunngilaatigut naalagaaffinngornissatsinnut toqqaannaq nammineq nunarput Amerikamut atorunnaarlugu toqqaannaq Amerikamut isumaqatigiinniarsinnaanngorluta. Ila pingaartorujussuarmik nunarput inissisimasuummat Amerika eqqarsaatigalugu illersornissaanut aammalu eqqissinermi immaqa suliniuteqartuni pitsaasumik inississinnaagaluarpugut aningaasarsiornerpullu pavungarujussuit inississinnaagaluarlutigu. Taamaammat politikkerput silaannarmik tigusaanngilaq, ataqatigiipput nunarsuarmioqataanissarput, uanga pingaartittaraarput naalagaaffinngornissarput nunat inuit namminneq upperaluta nunarsuarmioqataalluta Danmarkeeraannguaq kisimi silarsuariunnaarlugu. Tassa immaqa eqqumiinnerpaaq danskit sorsunniartarput. Sakkutuut arlallit toqunikuupput. Inuiaat allat kiffaanngissuseqarnissaat angutinniarlugu. Sorsunniarnerminni aningaasanik tapiissutinik tunniussisarput nunamut kiffaanngissuseqartikkusuutaminnut. Kalaallit Nunaalli namminiilivinnissaq eqqartornerani tikikkaangamikku siorasaarineq kisiat nalunngilaat. Aa, taamaasiniarussi bloktilskud unitsissavarput. Aa, taamaasiniarussi nunatsinni ilinniartarunnaassaasi. Aa, taamaasiniarussi taava ikinngutigiinnerput tamaat ajalasuussaaq. Aatsaat pigiunitigut ilageerusukkamitigut. Taamaammat marlunnik oqaqarneq, Silaannarmiit tigusaanngilaq Jensi aamma eqqartugaa. Kisianni aamma danskineerpoq. Kisianni ullumikkut aporfik annerpaaq aamma Jensi takkutinnginnerani eqqartulaarparput. Tassaavoq qinersisartut piumanngippata. Allarujorujorujussuuvoq. Uanga ataqqisinnaavara qinersisartut oqassappata naamik uagut namminiilivikkusunngilagut. Kisianni massakkumut salloqittaassutaasoq marlunnik oqaqarnertut taarusutara tassaavoq partiit allat namminiilivinniartuusaarlutik aporfilersuisaqattaarnerat. Tassami allaat Atassut namminiilivikkusuttuusaartarpoq massakkuunngiinnartoq. Aamma Demokraatit taamatut nipeqarput. Siumukkullu Inuit Ataqatigiillu oqallinnermi kingullermi tassani malugaarput. Inuit Ataqatigiinniit Maria Paviasen oqaluulermat aajuku aporfissarpassuugut ukua aaqqeqqaarlugit. Massakkumut aaqqissinnaanikuunngisatik. Aatsaannguaq taakku aaqqeqqaarlugit naalagaaffinngoriasaassaagut. Nassaarpit? Immaqa 9.44, Avunnguaq Jensen. 21.44. Qimatut ilissi qanoq isumaqarfigaasiuk, uanga nammineq sianiinnaarutitut isumaqarfigigakku, pissutigalugu 6 procentimik katersortaagama, katersat malinnaaffigerusullugit apeqqutigigakku katersaakka naneqarsinnaanngillat. Naneqarsinnaasussaapput, ilumoorsinnaanngilaq taamaattussaanerat, pinngitsuuinnaq pigisussaavaat tamaasa sumut killinnersut, aamma aningaasartuutit tamaasa ilinnut kalerriutigisartussaavaat ukiut tamaasa ukiup naanerani. Pinngitsuuinnatik annguttussaavaat pisussaapput, illinut koriutit paarineqartut, tupinnaraluartumik taamatut inissisimasut. Maannakkumut Naleqqap kisiartaalluni tassa taassuma kukkusumik siunnerfigineqarnera. Inuit tamarmik katersaqarsinnaaneranut tunngaviusumik Naleqqap tapersernikuuaa. Kisianni imatut paasillugu, aalisartut aalisakkamik tunisinermini akini apparsaatigineqarnatik qaavatigut immikkut katersuisoqarnissaa takorloornikuugaluarparput. Taava sulisartut, orisiaa tamakkiisumik 26 matuutilerpat, 10 procentimik akiliuteqartartussaagami, 10 procentimik akiliuteqarnatik, sulinerminni qaavatigut akissarsiaanut peerneqartarnissagut takorloorsimagaluarparput kaasarfianinngaanniit aanagit. Ajoraluartumik taanna inuiaqatigiinni iluanaarutitut, inuiaqatigiinni aningaasat sulisussaagaluartut, 10 procent piiarlugit taamatut toqqorterneqarlutik inissinneqarnerat uagut aallaqqaammulli akerleraarput. Inuit amerlanerit katersaqareeramik. Tassanilu katersisartunik inuit 10.000-ilikkuutaat pingasut sinneqarlutik inissisimasut 6.000 missaannaaniittut pineqartut taakku aallaavigalugit 100.000-imik inissiinikuunerat peerniarsarinerani 125.000-imik qaffapparput, kingorna 150-imut 175-imullu. Maannakkut 4.000 sinneqalaaginnalerput pinngitsaalisamik katersitinneqartut. Ilaasalu annertusiartoraluarlutik pitsaanngitsumik inissittaarlutik inissisimalersimallutik. Taamaammat kikkut tamarmik katersiussaanerani oqalussimaneq ilumoorunnaarnikuuvoq. Inuppassuit katersaqarnatik inissisimalernikuupput 175.000 taallugu inissisimasut. Taava taakkumi siunissami qanoq ilissappat, tassa pisortat aaqqiiffigissavai. Inuit akileraarut aqqutigalugit inissisimasut. Uanga Naleqqamut oqarnikuuvugut saamimmik utoqqalinersiutissaanut tuneriarlugit, talerpimmik akileraarutinik arsaarneqaqqittarnerat allaffissorfigiunnaarlugit, tamakkiisumik utoqqaat minnerpaamik qaammammut akileraarutitaqanngitsumik 10.000-imik nuunniutissaanut tunisalerniartigit, akileraarutinik allaffissornerfiusussamik illuatungaatigut nutsoqqittaunnaarlugit. Taamaammat aaqqiissutissagut tamarmik uanga ataqatigiissut katersisussaatitaaneq peerlugu oqarnikuuvugut. Taamaammat aamma Europamiut taanna atortagaat ersisaarutaat qallunaarnittumik nipeqarlutik oqarlutik utoqqaannguaq amerlarujorujussualerpoq Kalaallit Nunaanni siunissami amerliartuinnavillutinngooq siunissamut ornittussavarput ilumuunngilaq. Peqqutigalugu spiralilersuisumanipalaap utoqqatserpunga taama sakkortutigisumik oqaasertalaarukku aamma akuerinnginnakku. Spiralilersuisimanerup kingunerivaa meeqqat inunngortartut apparujorujussuarnerat peqqutigalugit utoqqartagut uanga amerlilaariarlutik ikilerujussuaqqissapput. Peqqutigalugu inunngortartut ikilerujussuartissimagamik qallunaat spiralilersuinerminni. Taamaammat oqartuartaarnera ilumuunngilaq siunissami naassaanngitsumik utoqqartagut amerliartuinnavillugit inissisimasasut pisortat aningaasartuutaat qaffakkiartuinnavissasut ilumuunngilaq ukiualinnguaq 20 årti marluinnaat qaffakkiartoqqaarlutik tassa appariartorluni inisseqqittussaavoq naassaanngitsumik Europamiut Danmarkimituulli oqartuartaarutigisaat utoqqaat amerliartuinnavissasut uanga ajornartorsiutiginngilarput. Taamatut oqaluttut sallupput, salluit sallupput, uupakaatitsivallaaqaat, inuiaqatigiit kalaallit sianiittuunngillat kisitsisinnaapput. Aana ajoraluartumik paatsuungaqalaarsimarpasilluni Esther Brandt Ahrendsen allappoq. Naleqqap Nuummi illoqarfiup alliartornerani taperserpaat avataaniit aningaasarsiorniat. Naalakkersuisuni suliniutit aammalu kommunimi suliniutit assigiinngikkaluartut oqariartuutigisasi assigiinngipput. Naamik, kisianni eqqaamasassaq uaniippoq, suleqateqartarpugut, kisermaassinngilagut uagut, uagut kisermaassineq atugarinngilarput. Taamaammallu uagut partiit anginerit suleqatigineranni naaperiaasarpugut. Taamaammat ilumooqqissaanngilaq uani oqariartuutigisat, ataqatigiittorujuugami suliniutigisartakkagut. Ajornartorsiutigisarput uaniippoq. Nuummut tunngatillugu avataaniit aningaasarsiorniat killeqartinneqannginnamik kinaassuseqannginnatta ullumikkut. Avataaniit aningaasarsiorniartoqanngilaq. Tassa taanna eqqumiilaartunga. Kisiannimi taperserparsi ilaqqippaa. Tassami Nuup alliartornissaa uagut unisarsinnaanngilarput. Kisianni eqqunngitsumik, ataqatigiinngitsumik inissisimasarnera, pilliutaanera, selskabimut Nuup ajunnginnerujussuarmik isertitaqartarnera, sineriammi allaanerusumik inissisimasarnera. Suu. Assigiinngissutaat niuernikkut selskabit pitsaanerusumik Nuummut inissisimanerat, katersuunnerat, amerlanerunerujussuit territoriat akileraarutaasa nakkartarnerat, oqaasertalersortarlugit sineriammut nunap inuinik iluaqutaanerusumik siammarnissaat taakkartortarparput. Taamaammat nunap inuit, nunarput tamaat ataatsimik isigalugu pitsaanerusumik inissinnissaa taakkartortarparput. Aamma Nuummi mittarfik nuunniarneqalermat, mittarferujussuarmik taakkartorneqartoq mittarfeerannguaq 2200 meteriinnaq. Kangerlussuup silaannaa aalajaatsoq, Sisimiut innarlerneqarnera, siunissaata tasorneqarnera, ila aamma Nuummi illuliorfissaq killeqarami. Ajoraluartumik Nuummut tamaasa kalaallit nuugaannaavippata illuliorfissaarullutik Nuup Kujataani milliarderparujussuit atorlugit ikaartarfilajoqqaarluta qeqertaaqqat akornanni aatsaat illuliorfigisinnaasanik nunaminertanik peqalertussaavugut. Allaat Nuup akianut inissittariaqarnerat umiarsuakkut ikaartarluta taakkartorneqarput. Tamakkuunnga tamaasa ataqatigiittarnerup taakkartortarnikuuarput sapiissuseqarluta oqarluta ukorsiiaat akikinnerunngilaq siammasinnerusumik nunap inuit siaarnerullugit inissisimanissaat. Taamaammat aamma qanittukkut qaqilerparput Jana Mittal Sisimiunut nuunneqarniarluni neriorsuutaanera. Maannakkut sallusaarutigeriarluni Nuummiiginnarnissaajaat Siumukkut siunnerfigeqqippaat. Taamatut oqaatigilluaannarani immaqa ajunnginnerusumik naalakkersuisoqatigiit siunnerfigeqqippaat. Utoqqatsissuteerarpassuit qaqilerpaat Sisimiunut nuuttariaqanngitsoq. Aaliguut sineriammi siaarneroqqinniaripput. Taamaammat imaannaanngitsorujussuarmik killiffeqarput. Sanaartorneq taakkartussagukku, uagut aqussinnaanngisatsinnik nammineq maakkiip inuit aningaasamik namminneq akiliillutik bankimut attartorlutik, inissiaateqarfinnut attartorlutik ingerlaarnerat, ingerlanera taanna politikkikkut aqutaanngilaq. Qitiusuminngaanniit toqqaannaq illuliortitsisarneq annikitsuararsuarmik politikkimi inissisimaffiulernikuuvoq Nuummi. Kisianni tassami maluginiarpara, Siumukkut ilaasa ataasiakkuutaat asseq anginerusoq isiginagu imaasiorpusimi imatut taava isumaqarpusi taamatut inissittarnerat malugisaqattaarnikuuara. Aamma atitalersunngikkaluarlugit Nuummiittoq sualummik ataaseq ersarittorujuusarpoq taamatut tikkuartuiniarsarisartoq. Uanga ajuusaarutigisara uaniikkami. Anguniagaq anneq isumaqatiginngilaat Siumukkut. Uagut eqqarsaatigisarput naalagaaffinngornissaq. Aamma Inuit Ataqatigiit. Uagut kisianni sermersuumi marluinnaalluta. Kisiannimi amerliartorpugut neriukkaluassuugut amerlanerulissasut. Taava taasaa una Esterip ilumoorluinnartoq kalaallit inuttaasut malinnaasinnaanngilagut. Kalaaliunngilagut. Kalaallit Nunaanni najugaqartut malinnaasinnaanngilagut. Immaqa taamatut taallugu. Tassami tamatta danskisut innuttaassuseqartilluta. Killilersorsinnaannginnatsigit inatsisitigut kinaassuseqartitsinngikkuttaaq avataaniit aningaasalersuiniarneq. Uanga ersarissumik Nuummi qineqqusaarama oqarpunga. Uanga Nuuk Nuummiunut Avataaneersunuunngitsoq sullikkusukkaluarlugu. Sineriammiik nuussuititserusunngilanga uanga Nuummut. Uanga Nuuk 30.000-inik inoqarnissaa siunertaqarlunga suliniuteqanngilanga. Sooq? Imminut akilersinnaassuseqannginnami suliffissaqartitsinata Nuummut nuussortitsinerujussuaq pissagaluarpat. Kisianni Nuummi kikkut aningaasalersuilerusunnersut sumullu unitsinneqarsinnaanngilaq. Qinnuteqartarneq naalliunnartorujorujorujuuvoq, tamavitta nalunngilarput Nuummi najugaqarsimasut. Ilumuuippoq malinnaasinnaanngillat kalaallit. Ajornartorsiorujussuaq ila Istilik qaqilerpaa politikkitsinni tassa taanna qitiusorujussuaq. Suu. Aamma taamaammat uagut Naleqqami tamaviaarluta sineriammut sanaartorneq siaarneqarnissaa, 18-iminngaanniillu uanga ilaaqqilernini biili ilanngunnerani Naleqqap ilungersuutaasa pingaarnersaat ilagivaa, sineriammi siaassagipput. Nuuk kisimi ineriartorfiussanngitsoq. Nammineq illuliat nunaqarfimmi pilattorpalaaq kaatarpalaaq aallarteqqissasut taakku aamma illutaarusummata. Ilumoorsinnaanngimmat qallunaat naaninngaanniit tikeriarlutit inuiaqatigiinninngaanniit taperneqarlutik 2060 imaluunniit taperiaatsit allat assigiinngitsut atorlugit nammineq illutaarsinnaassasutik kisimi. Bankit taakku kisimi aningaasaliiffigerusummassuk. Illuliornermut aningaasaateqarfiit taakku kisimi aningaasaliiffigerusummassuk. Sineriammi illup nalinga qaffasissinnaanngimmat aningaasaliiffigerusunnginnera pequtigalugu sanaartorneq tamaat unilluni. Uagut mumiga aallartinnikuuarput pisortat inissialiorneq ingerlattussaanngikkaluaraat sineriammi nunap siammasissumi inissisimasut periarfissinniarlugit sanaartorneq aallartinnikuuarput. Aamma ilungersorujussuaqaarluta aatsaat angivarput. Piumanngitsorpassuaqarami Nuuk kisimi ineriartoqqinnissaa, illuliorneq sineriammi partiinit allanit taperserneqarnikuunnginnami. Siumukkormiut unitsinnikuuaat Demokraatit suleqatigalugit 100 millioner sineriammi sanaartornermut atorneqartartut Nuummut nuullugit. Nuummi sanaartorneq qaffarujussuarluni inissaaleqineroq piujunnaarniassammat annertuseriaannarpoq sineriak unittoorluni sanaartorfigineqarunnaarluni inissianik, taanna muminniarnikuuarput. Taamaammat oqariartuutit uagutsinnut ilisarnaatitut eqqoqqissaanngilaq, ilumuunngilluinnaqqissaarpoq akerlianik pivugut. Una soqutiginartorujussuaq Kai Ali Jørgen Jensen, 9.55. Qaqqat qimaanavianngilaq immaqa biili taanna nassuialaaruniuk. Qanoq ilissi isumaqarfigaasiuk Narsap massakkut inissisimaffia aatsitassaq eqqarsaatigalugu malunnartorsuarmiuna Narsaq toqujartuinnartoq. Naluara oqaasii toqujartuinnartut atussaneripput, kisianni tassa Kujataanut tassa aamma periarfissalissuugaluartoq. Tapiinnavinnik ila tuniorarlugu Kujataa ingerlanneqarmat tupigilaartarpara periarfissanut ulikkaartoq. Aa, Jensi, allamut ingerlatinnagu ukua Esta paatsuungaanneqarpaatigut. Aammalu isumaqarluni uagut Naleraq kommunimi marlutilik ersarissaaffiginiarsigit inississinnaagigut. Ersarissalaassavara massakkut Inatsisartuni ilaasortatut uagut massakkut inissisimavugut. Taavalu Sermersuumi Ittoqqortoormiunit aammalu Tasiilami issiatitaqarluta. Kisianni uagut aalajangaqanngilagut, uagut suliaqanngilagut aalajangersimasunik. Ataatungaani Aqqalu Jonathansen aamma allakkami, kingullermik qinerpassi, Nuummi pisut pillugit qinernianngilassi partiissaat. Malunnarami tassani sualummik Siumukkut uagutsinnut pisuutitseqattaartut. Uanga tupigilaarpara arlaannik suliluunniit uagut susimanersugut taannagu massakkut uteqattaarisut. Tusatsiakkat aallaavigalugit uagutsinnut apuussuineq imatut uanga tupigisorujuuara, uagunngooq imaaliorpugut Esta Brandt aallartippoq. Kinguninngualu Aqqalu Jonathansen qinerniarnata oqarluni. Nuummi pisut ersarissumik inuerussagaagoq. Aa, Narsami inuerussagaagoq ila taanna pillugu. Kisianni una Nuummi taakku tunngatillugu allarujuugami. Taanna uanga paasisinnaanngikkiga sukutitaa paasiuminaannersoq. Tassami immaqa pikkoriffigivallaarparput nassuiaaqqissaartannginnarput. Aamma Inuit Ataqatigiit borgmesteriutitaqarneranni taarseeqattaarlutik tilsynsrådimut allanullu angussaqattaarlutik inissialiorneq ingerlanneqartut assigiinngitsut taakku taakkartorneqarsimassappata. Suu. Taakku uagut Kipparissorujussuarmik aamma piumasaqarfigisaarpagut. Aamma piumasaqartaaratta nunat inuit salliutillugit illersuigatta susoqarpa? Pilliutigineqarluta, upakaatitsisoqarluni uagutsinnut pisuussup tunniunniarsarineqarluni suleqatigiinni anisitaavugut aasiit. Suu. Taamaammat, ukkornartarput nunaqavissunik kalaallinik illersuilluta, taamatut pilliutaasaarnerput, uagutsinnut, pisuussutitut miloriunneqaqattaarluni inissiinnavinnera, kisianni tassami inuit ataasiakkaat malinnaassuseqarsinnaassuseqarnerat naliliisinnaanera aallaaviup nammineq aalajangertarnerup ataqqivara, kisianni ukkornartarpoq illuatungeriiaasiortumik paasisaqarlutik inissillutik taamatut ukkornaraluaqisumik, ilaatigut, uagutsinnut tapersiisut pakatsisillutik inissittarsimammat, kisianni qujanartumik qaqutigoortorujussuupput uagut qineqqusaarutigut pimoruullugit tamaviaartaratta anisitaasarpugut. Oqartoqartaraluarami ilaa naaperiaalaarniaritsi, politikki naaperiaaffiuvoq. Uagut oqartarpugut aap killeqarpoq, kisianni qineqqusaarutigisimasugut toqqammaviat partiimi ilisarnaatit matu matuppata muminganik iliorsinnaaneq Naleqqap naamik piveriuserinngilluinnarpaa. Taamaammat. Suu. Una politikkimik aalajangiusimaneq aamma uanga ilimagivara annaasaqartaraluarluta uteriinnarput, aalajangiussisimasarnerput, qineqqusaarutitsinnik siunnerfeqartarnerput, siunissaq ungasinnerusoq isigalugu ajugaajumaarpoq, sangujoraartut ajugaasarnerat naammaqaaq. Aamma partiit nutaaq kina partiit sannut jaasigavit, saqqummeqqikkaluarput immaqa taakku sangujoraartut ilageqqikkumaarpaat, uagut ornitarput, Naleraqarluta nalunngilarput sumiittoq, Kalaallit Nunaat inuit illersorlugit ingerlanissarput, neriuppunga eqqarsarluartut lisaan taperseqqikkumaaritsigut. Tassa, Ester uteqattaartorujuuvoq qanoq allaqqasoq tapersiisimaneq, tassa akerliunnginneq tapersiisimaneq arlaatigut allaqqasimappat. Nå, aatsaat paasilerpara Niels Hamikens vej pigaa. Ja. Nå, taakku prestigeprojektit illut akisoorsuit annertuut qinnutigineqartut nunaminertamik nammineq kommunip aningaasaliiffigineq toqqaannartumik inissisimasut pineqarput uani. Taanna siulliussimasuugukku nalunngissimassagunarparput suna pineri. Suu. Kisianni tassa uteqqissavara, Ittoqqortoormiunit aamma Tasiilamiit peqataasut. Tusaagunikku aamma Nuummiut angorusutaat. Suu. Sooq naamiissagamikku. Uagut immersuineq ajorpugut qanoq isumaqassanersut assigiinngitsut. Kommunimi qinikkat kommunimiipput. Suu. Kisianni ilumoorpoq Nuummi ineriartorfiusumik tupinnartorujussuit uagutsinnut aamma pulaartarput. Ilaa nunaminertamik pissarsisimallutik, millionerparujussuarnik nunaminertaaneqaannarlutik pissutigiinnarlugu, Europassuarni ilaa pisarsimapput. Taamaammat nunaminertamik taamani pissarsisarnerit aammalu pinngortitap paarinissaanut oqaluutigaluni Nuuk, alliartortorujussuaq sumi sanaartussagami allamik kujammut ingerlasariaqalissapput, qeqertap tungaanut aqqusinnioqattaarlutik inissisimallutik, ingerlasariaqalertussaassapput. Taakku kommunalbestyrelsi illoqarfimmi Nuuk pilersaarusiortarnerani nammineq aaqqissuuttarpaat aamma ukiut 12-kkuutaarlugit pilersaarusiortut inissiisarput. Una aappaa suua suliani aamma siuliani inissianik pisineq Naleraq IA-mut tapersiivoq ajorluinnaq. Sunami taava taanna? Imaanna sulialaarsinnaavaa pisinermut sumi tapersiinersugut. Kisianni torrak taama toqqaannaq apersuisarnersi aamma ajunngilluinnarpoq. Suu, pissuisamisoorpoq. Kisianni paasillugu sunarpiaanersoq ajornannginnerujorujuuvoq taava uagut allarujorujussuunnasuugaluaratsigu taamaammat immaqa aamma eqqumiiginarsinnaasut akissutinut. Kisianni tassa taanna uanga ersarissumik aamma uteqqissavara. Jensi taava aatsaannaq. Naaperiaasarneq aamma ajortunngoriasaartarami. Naaperiaanngikkutta suleqatissaanngilasi. Anisitaagutta suleqatissaanngilasi. Naaperiaasimagutsi, naaperiaasimagutta aana ilissi ajortuliarsi. Ilissi oqaluppusi uagut allappugut. Aap, paasinartorujuuvoq. Paasinarsiorni saamikensua pisa taanna. Joo. Tassani inissiarujussuit illorujussuit, Beverly Hillsimut nutaamik sananiarsarinera paasilluarpara nunaminertarsiat tassani pineqarpoq. Joo. Joo. Aamma eqqumiitsorujuuvoq taakku suliat. Taanna sineriammut sanaartornaveersaarnermut tunngassuteqanngilluinnarpoq. Taamaammat. Joo. Tupinngilara uniortutut illugu akeqattaarluta misigisimagavit. Joo. Kisianni tassa taanna aamma ajornartorsiutigisarput ila, qanoq Suleriuseqarneq aallaavigalugu inissittoortarneq. Uanga 21-mi immaqa siullermik 18-imi qinigaaqqaarama eqqarsarsimanngikkaluarpunga partiit tamangajammik namminiilivinnissamut aporfissalersuisussat. Imaluunniit piumanngitsut. 18-imi uagut peqataavugut pinngitsaaliissumik utoqqalinersiuteqalernissamut taaseqataalluta. Uagut nassuerutigaarput kukkusimalluta. Aaqqiinissamik siunnersuuteqarpugut. Sermersuumi ajortuliortoqarsimappat uagut siuttuuffiginngikkaluarlugu aamma kukkussuteqarsimagutta nassuerutigisinnaasarparput aaqqiiviginissaalu pingaarnerpaajulluni. Naalliunnarnerpaaq Nuummiorpassuarnut landspolitikki, kommunalpolitikkilu akulerukkaangata ilaatigut paatsiveerunnartarami sorleq aamma eqqartorneqarnerusunnersoq. Assigiinngitsorujuugamik. Kisianni uagut kommunimi ilaasartaatitavut sineriammi qitiusuminngaanniit anguniakkatsinnut toqqaannaq uniuinngippata, aqunnarit nammineq suleqatigiinnermut oqartussaannia demokrati tassani ingerlappaat. Aamma partiilersorfiorujussuarnatik taakku ataatsimik ingerlanneqartarput assigiinngiiaartumik sulinerminni. Kisianni qitiusumi inissisimasut pingaartorujussuaq taanna Johannes taasaa immaqa 10.02, qineqqusaarneq kingulleq Naalakkersuisut siulittaasuata ilisarigamisigut allannguiniarluni pakatsinaqaaq. Tassa uanga taanna aamma allannguiniarneq peqataaffigalugu ila neriulluarfigisorujussuullugu qineqqusaarneq aallarterujussuanngitsorlu Inuit Ataqatigiit allannguiniaqaqatigiilluta siunnerfeqarnerput upperalugu naalakkersuisuusimasunut taamani sakkortuuliorsimavugut 21-mi qinersigatta, uagut nammineq pilliutigipajaarluta illersuinerput siuarianngitsoornitsinni sisamaannaaqqilluta inissiffigissutigisarput, ilutigalugu pissaaneq Inuit Ataqatigiinnut Atassut suleqatigalugu naalagaaffinngorusunngikkaluartoq isumaqatigalugu isumaqatigiinngissuteqartugut suleqataaffigalugu inissiffigaarput allannguiniarneq una inuit pillugit siunnerfiginiassagatsigu. Kisianni allannguiniarnerit takkutinngitsoorput, taakku pillugit sakkortuulioratta, allannguiniarnermut siunnerfiginikuusagut qineqqusaarnermi taakkartukkat qimarratigineqalermata ersarissumik taakkartortaaratsigit anisippaatigut. Aali qineqqusaarutaa namminneq, qaleralinnik akitsuut ingerlaannaq tamarmik qineqqusaarutaa Siumukkut Inuit Ataqatigiit Naleqqat ilungersuutigigatsigu Naleqqaminngaanniit eqquttariaqartoq piaartumik tamakkiisumik eqquterusunngikkaluarpaa Asiikkut allallu, qallunaavaqatut eqqarsarnerusortaasi Inuit Ataqatigiit, Inuit Ataqatigiinnguup pisuussutaa inuinnguup aamma akiliuteqataaffigisariaqarmat iluaqutigisariaqarmat toqqammavilersorlugu asi qineqqusaarutertik illuatungilerlugu. Suu. Isumaqatigiissuteqarluta naalakkersuisuutitaqalerluta naalakkersuisut siulittaasunngortitsigatta isumaqatigiissuterpassuarnik ilaasut. Allattunngikkallassaagunngooq saqqummiullugit kisiannigooq allattoriarlugit toqqammaviit taakku pigissavagut. Tamakku tamaasa qimarratigivaat. Tupinnartorujussuuvoq taamaammat kisimiinngilatit pakatserujussuartut. Uagut aamma pakatseqaagut. Pakatserujorujussuarpugut. Uagut pakaatinneqarujussuartutut misigisimalluta allaat. Aatsaat taanna unitsittorakkit nuannerluinnartoq nassaareqqilaarpara. Kaj Ali Jørgensen Jensen allataa. Qanoq ilissi isumaqarfigaasiuk Narsap massakkut inissisimaffia? Aatsitassaq eqqarsaatigalugu. Malunnartorsuarmiguna Narsaq toqujartuinnartoq. Immaqa siullermik taalaassavara uagut naaperiaassuteqarnikuugatta aamma naalakkersuisooqataaleratta 21-mi. Aap, taaseqataaffigisarput aatsitassani inatsit assersuutigalugu. Uran kisianni naamik. Suna? Uran naamik, uran suu. Naamik taama taaneqarluni. Suu. Kisianni eqqaamaneqassasoq aamma tassaasoq uatsinnut neriorsuuterpassuarnik tunniussisoqarpoq. Aalisarnermut naalakkersuisunngortoq neriorsuivoq nammineq pilersitsissalluni aalisakkat imannaannaq qallorneqalissapput Narsami fabrikki aamma uummarissoq pilersinneqaqqissaaq suna tamaviaat ajornanngitsuaqqamik taarserneqassaaq aatsitassarsiunngikkaluarluni. Takornariaqarnikkut siuarsaasoqassaaq ilinniarfiit Kujataani ilaanni nuunneqassapput. Ilinniarfiit suna tamaviaat torrattorujummik saqqummiunneqarpoq. Suu. Kisianni una aatsitassarsiorneq taasaa toqqaannaq. Uagut uran naamik kisimi aallaaviginngilarput. Suu. Uagut aallaavigaarput Qallunaat Nunaanni isumaqatigiissutaasimasut namminersorneq eqqunneqarmat 2009-mi isumaqatigiissut 75 millioninnguaq sinniinnaripput qallunaanut aveqaateqartarnissarput. Aammalu selskabersuit ingerlatsinerminni annissuerusaaginnariarlutik avataani iluanaarutigerujussuarlugu annissukkatik nunat iluanni selskabsskatti akisunerunera, peqqutigalugu naak Demokraatit torrallanngilluinnarlugu 5 procentimik apparlugu 25 procentiinnanngortikkaluaraat Danmarkimi soorlu 18 procentiusoq nunat unammillikkagut 15 procentimiittut. Aatsitassarsiorneq tamakku naleqqussarfigineqaratik, aatsitassarsioqattaarneq, uagut Naleqqamut nuannarinngilarput. Kalaallit isiginnaartuuinnarlutik, biilertuullutik kiffakuluuinnarlutik inissittarnerat piunnaarlugu piginneqataallutik millionærinngorlutik aatsitassarsiorsinnaanissaat. Aamma pinnersaasiorlutik namminneq nassaarsorsinnaasut periarfissarsiornissaat, uagut salliunniartarsimagaluarparput. Sineriammi assigiinngitsuni, ila Qeqertarsuatsiaat eqqaani qiviaannartigu rubini. Namminneq nunaqavissut piiartagaat, qanoq ilippak, piiaasunut tunniunneqarpoq. Iluanaaruteqarpiarnatik annissoriarlugu avataani iluanaarujussuaqattaarlutik inissipput. Taamaammat kuultisiorfik aamma maannakkut naluna gold mine aallarteqqilersoq. Qiviaraanni kuultisiorallarmat kikkut iluaqutigivaat aap akileraarutip Nanortalikkut allallu sulisuatigut iluaqutaalaarnikuuvoq. Kisianni millionerparujussuit kikkut iluanaarutigivaat avataani allat. Taamaammat nunaqavissut toqqaannaq namminneq iluaqutiginerunissaannut uagut politikkeqarpugut. Taamaammat qaqqa, taanna Narsaq Qaqqaa oqarpugut qimaanavianngilaq, nalitoorsuanngussaaq siunissami nalikialliartornavianngilaq taama, imartutigisoq qaqqa taanna, taanna siunissami kinguaassatta namminneq 100 procentimik aningaasarsiutigisinnaanngorunikku naalagaaffinngorsimalluta iluanaarutigerujussuarlugu kalaallit namminneq piiarumaarpaat kinaassuseqalersimallutik qallunaatut passimik allagartaqarlutik qallunaajutinneqarunnaaruni kinguaagut. Taavalu immaqa aamma pingaaralaartorujummik taaneqarsinnaasut tassaagami massakkut urani akerliuffiginiaannarlugu akerliusut. Ilumoornersut, ilumuunnginnersullu pissanngilara. Kisianni tunngavilersuutaat Narsap eqqaani aatsitassarsiornermut akerliullutik tupigilaarpara eqqartorneqarnerunngimmat. Tassami uagut ersarissumik aamma taavarput ilumut mingutsitsineq minguitsoq periuseq piniaraanni arlalinnik periarfissanik peqartoqarpoq. Tassami aatsitassarsiorneq takanani uranisiornermut tunngasoq eqqartorneqarmat. Ersarissumik aamma taakku taavaat, Naalakkersuisunut piumasarigaat maangaannaq tatsimut eqqarneqassasut makkua ulorianartut poortorneqarlugillu tassani. Minguinnerusumik nunatta avataanut annissorneqarsinnaapput taavalu aatsitassarsiorfik ammanngitsoq tassa ilummut putuliorlutik suliarineqarsinnaavoq mingutsitsinnginnerusussaq. Tamakku tamarmik ujartorneqanngillat. Uranimut akerliuneq aallaavigalugu. Taamaammat Naleqqami aamma oqaatiginikuusarput Jensi ilumoorpoq aappaa tassaavoq sooq massakkut suliarineqassappat, annissorneqassappat, danskit affaa pisussanngorlugit iluanaarutaaffiussappat. Akerlianillu aalisakkanik sanilliullugu, aalisakkat ukiut tamaasa utertartut, aatsitassarsiorneq ataasiaannariaavoq. Kisianni qaqqa qimaanavianngimmat, aamma minguinnerusoq aatsitassarsiorneq tikinnissaata tungaanut utaqqisinnaalluta. Periarfissanik ulikkaarpugut. Qaluarpugut. 10.05, Julius Lennert. 10.05. Aana. Partiit imminnut pisuuteqattaarnersuat nunatta kinguarsaataata annerpaat. Assortuuterusaarani naaperiaasaaraanni massakkumitta nunarput sumut killissagaluarpa. Tassa naaperiaasuusaaqattaartut Siumukkut Atassut politikkianik politikkilerlutik, Inuit Ataqatigiit Atassumminngaanniit Atassutaanerulerlutik, imminnut naaperiaaqattaarnersuat kalaallit paatsiveerutsinnikuugaanukua. Inuit Ataqatigiit siunnerfeqarnermini saamerliullutik inissisimanikuupput, socialistiviullutik pissakinnerit illersorlugit, kalaaliusariaqartut inuit nunarsuarmi kalaallinik avataaninngaanniilluunniit tikinneqaqqusaanatik immaqa kisimi nunarsuarmi kalaallit nunaat pigalugu avataaninngaanniit iserfigineqartarnatik inissisimanissaannut oqariartuuteqattaareernikuupput aallarteqqaaramik. Maannakkut mumivinnikuupput. Kisianni liberaliuneq, socialistiuneq, konservativiuneq, politikkimi inuit eqqarsartariaasiat assigiinngitsuunera aamma ataqqisariaqarparput. Socialistit isumaqarput inuit tamatta piitsoqatigiissasugut, naalagaaffik annertuut suna aningaasaataa inuit tamarmik aqussagaat, kisianni liberalistit uagut eqqarsartartuusugut, Inuk nammineq pilersortariaqartoq, inuk nammineq pilersorsinnaanngorluni kivilluni ineriartortariaqartoq, ilinniartariaqartoq, nammineq aningaasarsiortariaqartoq, ilaanni nammineq pilersorsinnaaniassagami nammineq angerlarsimaffinnik akilersorniassammagu. Taava konservativit ila qangaanerusoq inuusariaaserput taakku assigiinngiiaartumik nalilersuisarnerput politikkikkut inuiaqatigiit eqqarsartariaaseqartarnera taanna kalaallit qaamaasaqarfiginerusariaqarparput saamerliit tungujortumik imminnut taasartut qanoruna isigisut. Nammineq taama taasaraluartut socialistit politikkianik maannakkut politikkertut immaqa socialistiunerunikuuppulluunniit qineqqusaangaaramik nammineq tungujortumik taakkartorlutik. Taamaammat politikkimi assigiinngitsut marluunerat, eqqarsartariaatit marluunerat, nukilaaffiunngilaq, nukittuffiuvoq. Soorlu Danmarkimi maannakkut oqartoqartarpoq velfærdssamfund, tassa inuiaqatigiinni socialistit naalagaaffik pitsaasoq, peqqinnissaqarfik pitsaasoq, inuit suliffissaaleqigaluaruni aningaasanik pisartagaqartuaaneq suliffissaaleqiffiunngitsoq. Maannakkut suliffissaaleqiffiujunnaarmat taava taama socialistit anguniagartik angoreermassuk taava liberalismi ikaartariaqaraluarneq taakkartorneqarpoq. Kisianni liberalismi ikaartoqalinngilaq, kisianni nukittunerullutik ajugaaqqittarput, tassani talerperlertut eqqarsartut. Tassa inuiaqatigiinni Tysklandimi allanilu tamakku nikittarnerat takussaavoq aamma aningaasarsiorneq ajalusuultarmat Hitlerip sorsunnersuup aappaana atornerlunnikuuaa tamanna eqqarsartariaaseqartarneq assigiinngitsumik taamatut inissisimaneq. Nunarsuarmilu sorsunneq amiilaarnarnerpaaq juutinik matersuilluni atornerlullugu piitsuuneq taamani kivitseriarnermini atornerlunnikuugaa takunikuuarput. Taamaammat saamerliit talerperliillu imaaliinnarlugit naapissinnaanngillat, salloqittaasarnerat tassani annertuallaaqaat. Ila inuit oqarsinnaanngilagut nammineq tamaat nammineq pilersortuussasut, kisianni aappaatigut oqarluta naamik, naalagaaffiup ingerlataani agguaqatigiillugu tamaasa inissittariaqarpugut. Marlunnik oqaqarnerugut tamanna. Uagut taanna aallaavigiinnagu Naleqqami Piililu Hansilu oqartarpugut. Hansi saamerliusorujussuunikuugami saamerliusulluni pissakinnerni illersuisarnini suli aalajangiusimavaa. Kisianni Piililu oqartarpugut uagutsinnut pingaarnerunngilaq liberalistut eqqarsartut aningaasaannik nammineq kivinnissaanik pillugu illuatungaaniillu inuiaqatigiinni socialistit tamatta piitsuussasut, uagutsinnut pingaarneruvoq nunap inua, kalaaliuneq, kinaassuseqarneq, naalagaaffeqarneq, nunap inui aallaavigalugit illersugaallu nammineq kivittariaqalernerat allat pinnguaraluta liberalistut eqqarsartut aningaasarsiorfigivallaaleqaatigut. Tassa taanna politikkerput pingaarnerpaaq. Taavalu apeqqutaatinngilarput tungujortuuneq aappaluttuuneq aaqqiiviginissaanut. Suna pitsaanerunersoq apeqqutaagami tassunga assigiinngitsuusaramik. Ilaatigut tungujortuuneq iluarnerusarpoq, ilaatigut aappaluttuuneq iluarnerusarpoq. Kisianni aamma tassa taanna aatsaannguaq oqallinnitsinni immaqa oqarnianngilara assortuunnitsinni, uagut assortuutinnginnatta kisianni ila uummaarissumik oqallinnermi eqqartugatsinni qitiugami uagut naaperiaaqattaarnikooqigatta. Uagut naaperiaanissaq ajornartorsiutiginngivipparput. Isumaqatiginngikkaluarlugit aamma ilaat. Ajornartorsiutigisarput tassaagami uagut pingaarnerit anguniakkagut naaperiaaffigineqarumaneq ajormata. Taava ilaatigut kukkussutigisinnaasarta ilaat tassaagami nassuiarluarneq ajoratsigit. Taava inuit paasinngitsoorunikku suniarnersut, assersuutigalugu, Jensi taakkartorakku INI A/S-imut qaqitsisoqarmat taagakku uagut qineqqusaarutigisarput 21-mi, INI A/S-imit pisortat inaataat amerlanerpaartaat ineqartunik tunniukkusukkigut. Ikilisarlugit pisortat inaataat pisariaqartitsisut taamaallaat pisortanit pilersorneqarnissaat eqqarsaatigalugu. Taamaammat tassani aappaluttuuneq, aammalu tungujortuuneq siunnersuummiinnikuugaluarpoq. Naaperiaasinnaaqaagut, kisianni tassa aamma taanna naaperiaagutta aamma ajortutut isigineqartarluni. Tassa taanna eqqumiilaartua. Joo. Tulleriiaattorsuusimapput. Moritz Christiansen aperivoq, uran Hans Enoksen Siumut uranimut sangujartornera mamaagalugu partiimit anivoq, Partii Naleraq pilersillugu. Naleraq sangujartorpa? Naamik. Immaqa imatut taasinnaasarput pitsaanerpaaq. Siunnersuuteqarnikuuvunga uanga Naleqqamiit inatsisitigut tusarniutigalugu innuttaasut taasisinneqarnissaat. Suu. Hansi ingerlaannaq oqarpoq nammineq naamiissalluni. Suu. Tassa kiffaanngissuseq uanga allaaffigigatsigu. Akerliliinerunnginnami anguniakkamik. Anguniakkatsinni allaqqasoqanngilaq uran pillugu annertunerusumik. Anguniagaannginnami uagutsinnit, anguniagaqarpoq uagut innuttaasut ulluinnarsiutaat pitsaanerulernissaat. Kisianni anguniagarinngilarput ajornerulernissaa. Kisiannimi aamma iseqatigissanngilarput ilaa uagut marluulluta eqqarsaqqinnermi politikkimi naaperiaasinnaassanersugut, nalilersuinermi pitsaaqutaa, pitsaanngeqqutaa partiitta iluanni nalilersornikuuarput sakkortuumik. Tassani isummersornitsinni ilaa Hansi misigisimaleraluarpoq uranimut angertunngortutut nipeqarluta. Suu. Qungujuppallaarnani marluulluta toqqarluta oqarfigivaatigut taamatut oqaluinnarussi, immaqa taava assigiinnarpara uanga Siumumukaruma. Suu. Tassa taama oqallinneq imaanngilersisaarluni taama pigaatigut kisianni paasivarput taava imatut misigisimasoq uagut taamatut inissinniarsarisugut. Kisianni taamatut inissinnginnatta, uagut ujartoqatsigut naak pitsaaqutaa, pitsaanngeqqutaa taamatut ataavartumik inissisimanerani nalilersornissaanut. Kisianni mingutsitsinerit assigiinngitsut amiilaarnartut maannakkut taakkartornaveersaaqqerneqaqqittoq aatsitassarsiorniarsarisuninngaanniit aningaasaannaq isigalugu inissinnermi teknikki maannakkut suli kinguarsimavallaarami. Aamma taanna toqqammavilersuutit ilagivaat siunissami kinguaatta piiarumaarpaat teknikki ineriartoqimmat taamanikkussamut mingutsitsinnginnerusumik piiarneqarsinnaanngorluni inissittussaammat pitsaaqutaa sila aningaasarsiutaasinnaanngorluni tamakkiisumik Danmarkip affaa pisarnagu toqqaannartumik allamiut annissorlugit iluanaarutiginnagu kalaallit iluanaarutigisinnaanngorpassuit qaqqa qimaanavianngimmat toqqammavilersorluta killiffigaarput. Uran naaggaarnera taanna ilumoorpoq Hansi tassa Naleqqami pilersitsinermini toqqammaviusut pingaarnersaat aamma ilagivaat. Aamma politikkitsinniippoq taanna kisianni toqqaannaq allassimasoqanngilaq ilumoorpoq. Suu. Tassa imaanngilaq uanga piumasunga, oqanngilanga taamaassaaq. Suu. Inersimasunngorluni 18-inik ukioqalertut, ingerlaqqinniarta, inersimasunngorneq nangiarisarparput, inuunerullu ilagiinnarpaa, Naalagaaffik Kalaallit Nunaat qaa, ilaasortanngorniarta. Tassami, nammineq illutta iluani ila oqartussaalerneq, inersimasunngornermi illut tamaat ila oqartarput akiitsuerulluta ajornartorsiuteeruuteerut tamaat aatsaat pissagipput. Kisianni inuusuttunngornermi taanna aamma 18-inik oqaaseq, 18-iliilluta nammineq imminut oqartussaanngorluta inersimasunngornitsinni illoqalersinnaanitsinni ila millionærinik kinguariunngikkutta kingornussisimanngikkutta illuni illut kontanterlugu pisiarisinnaanngilarput angerlarsimaffipput. Taamaammat inuunerput sanarfilertarparput. Aamma naalagaaffippassuit taamaattarput. Amerika qiviaannartigu maannakkut nunarsuarmi pissaaneqarnerpaat ilaat nuna isigineqartoq. Aamma akiitsoqarnerpaat ilagivaat. Ukrainemi milliarderpassuarnik tapiinerpaat ilagisaat, akiitsoqarnerpaat ilagivaat, sorsunnermik aamma aningaasarsiortigilluartaramikku ila. Uagullu nunarput socialistiuniangaarami liberalitut eqqarsarniaraluarluni inuit nammineertussat akiitsoqarnata inissisimasoq, landskarserput aningaasarsiorfittut liberalitut isiginiarsaralugu sinneqartoortinniarsarigaat kalaallit ineriartortillugit aningaasat sulisittassaraluit akileraarutaa pillugit. Taamaammat politikkiuna ilai maannaanngissinnaasartut aamma. Taamaammat kippaarissumik aamma taanna inissillugu oqaatigiinnarneqarsinnaanngitsut ilagivaat. Tassa politikki nuannequtaasaq aamma ilaat. Nå, uanga aqqaneq qeqqaatilerpaanga. Unnummut uanga tamaanga killikkallalaarniarpunga. 2,5 time sivisulaalerami. Ilaa. Ingerlaterujoorniaruk, Jensi. Kisianni ajunngilaq aamma inuit mamaraluartitsiinnartarlugit ajornanngillat ilaa taamatut. Suu, aamma taalaassavara Inatsisartuni ataatsimiinnissamut suliaqaratta uagut, taamaammat aamma sianerluartutut nalunngilara taava uunga Shanghailertorakkit peqataatilaarlutit taamaammat sulisukassaagaluarpugut aamma allanik, liverujuinnarneq ajorpugut, qineqqusaarujuinnarneq ajorpugut, ilaasa oqartarneratut. Suu. Aamma ilaasa iserfigigaluarpaa ila radikalit, tassami radikalit qallunaat oqaluttuarisaanerani inissisimanerupput, tassani Venstremi ilaasortat qanga ila Socialdemokraatit illuatungerisaat isumaqatigiikkunnaarlutik 1900-kut aallartilaarnerani tassa radikalit pilersinnikuuaa aamma. Taava siunnerfiit assigiinngitsut tassani aamma nammineq socialistiugaluarlutik kisianni socialliberalistiullutik pilersinneqarput. Taamaammat taanna torrallappat apeqqutigigakku socialistit liberalit immikkoornerat aamma ataatsimoortillugu politikeriniarneqarsinnaammat taamaalilluni radikalit pinngortinneqarnikuullutik immaqa uanga Piililu tassaniinnerusarpugut taanna miseqatigissanngilara. Liberaliunatalu socialistiunatalu socialliberalismi ilaanni inissittaratsigu. Kisianni uagut ideologi pingaarnerutinnagit nunap inuit nunarsuarmioqataanissaa pingaarnerutipparput. Ilaatigummi taaneqartarpoq nalusaraat sumiittugut ilaatigut liberalerujorujorujorujulluta tassanngaannaq saqqummertaraat ilaatigullu aappalorujorujorujulluta. Tassami tupinnartorujussuugami ila Siumukkut socialistiuniarsarisarput. Nammineq socialistisk partiiullutik oqaluttarput. Aammalu anguniagaanni taamatut inissisimasarput. Kisianni Kimmikkut nalaani Demokraatininngaanniilluunniit tungujornerullutik inissittarput. Politikkikkut talerperliuniartut annertoorujussuarmik ila inuit ataasiakkaat aningaasarsiornissaat, aningaasarsiornikkut kisimi ataatsimi inissisimanissaat taakkartortorujussuulluni inissisimasarput. Aamma Erik, tamanna miseqatiginagu siulittaasunngorniarnermut pitileramik oqarpoq tungujorpallaalersimasoq Siumut aappalunneroqqilertariaqartoq. Maannakkut naak aappalunnerulernissat. Ila Siumut aatsaat aamma taanna tungujortigaa, taamaammat tungujortuuneq aappaluttuuneq oqartuartaarutigiinnarneqarnerat, naaperiaanissatut ila taakkartueriartaraluarnerat, taamaattoqannginnera uggornalaarpoq. Qallunaat oqartarnerat ila pulveriseret sumut tamaat qalipaasersorniaraluarlutik qalipaataarullutik inissillutik paatsiveerupput. Uagut paatsiveerutigilagut nalunngilarput nunap inua uagut kinaassuseqarnissaa naalagaaffinngornissaa nunap inuisa nunartik nammineq aperineqaqqaarnatik arsaarneqarnikut tigoqqissagaat nunarsuarmioqataallu siuariartornissaat tassa taanna Naleqqamik anguniagarput. Mogens, uanga immaqa aqagu TikTok misililaassavara alianaaqqilaarlunga. Torrak. Ja. 2,5 timinngorlugulu. Oqaatsit taakku naggasiutigissavagut. Ila. Taava neriuppunga imaassinnaavoq sisamanngorpat liveqqilaarsinnaassasugut. Kisianni taava ikkutialaarumaarpara ullukkulluunniit tulliani livelerutta. Aalajangiikkaluarlugu qaqugorpiassanersoq. Tassa uanga aappannguara qallunaat naani ilinniarami ila nukappiaraatinnguaqaarlungalu suli nukalaartumik. Taamaammat tassa neriorsuisinnaanera ilaanni biilimut killeqartarpoq, kisianni periarfissaqaraangama naammassisimagaangama suliassakka tassa inissinnaasarpunga. Taamaappoq. Jensi, qujanarsuaq unnuk piffissaqalaaravit. Illillu qujanaq. Qujanarsuarlu apeqquterpassuarnut. Aamma isornartorsiutaasinnaasut, suna tamaviaat tassa tikilluaqqusarparput soorunami tunngavilersorluni iluartaqaaq, paasillugulu suna pineqarnersoq paatsooraanni soorunami taanna ajuusaarnalaartarpoq. Kisianni kukkusimaneq uagut nassuerutiginissaa taasinnguamilluunniit ajortussaartinneq ajorparput. Suu. Nuannerneq ajoraluarpoq kisianni. Taamaappoq. Kisianni uanga nuannarisarpara toqqaannaq apeqqusiisartut uagutsinnut tapersiisut, ila annguttarmassuk, qujanartumik uagutsinnut pakatsisut ikittuararsuusarput, qineqqusaarutigisatsinnut siunnerfitsinnut aalajangiussisimasarnerput tassa taanna partiit allat qinngarisaraluarpaat tassa nukittoquterput. Aap, suu, naaperiaasinnaavugut kisianni qineqqusaaruterput siunnerfipput partiit anguniagai tunullugit matu matunera peqqutigiinnarlugit nammineq pitsaanerusumik inissinnissatsinnut niuerutigisanngilagut tassa taanna uagut aalajaassuserput qinersaartutsinni qineqqusaaratta qanoq uagutsinnut grossiliinerani tunniussinerat atornerlunnginnissaa mianereqqeqqissaartarparput nalilersuinermut pingaarnerpaajusarpoq. Ilaanni ussernartorsiortoqartariaqarfigisaraluarparput qanillattuisinnaaneq, kisianni qinersisartuni neriorsuutigisimasagut, qineqqusaaratta taakkartorsimasagut, qinigaassutiginikuugatsigit taakkuusarput tassa toqqammavipput, allanngortinnaveersaagassat, qinersisartut pereqqartinnagit, allanngortissinnaanngisagut. Taamaammat aamma oqartarpugut naalagaaffinngorniarneq tamaviaarutigivarput, kisianni qinersisartugut aatsaat pereqqaarlugit, qulaatiinnarlugit taanna angunavianngilarput. Taakku taasiteqqaarlugit, toqqaannaq naalagaaffinngornissaq uanga angorusupparput, inuit kalaallit nunaat inuit kinaassuseqarlutik namminneq taasillutik. Uanga neriuppunga 44-mi islandimiusuulli 98 procentit ilumoortumik inuit oqarneratut katersuuffeqarluta kinaassuserput katersuuffigalugu neriuppunga ataatsimoorumaartugut siunissami ornitatsinni, tassa taanna angorusutarput inuiaat kalaallit ataatsimoortut kinaassuseqartut nunarsuarmioqataasut nunarsuarmut niuertut qallunaat nunaavaraannguaq kisimi silarsuariunnaarlugu. Aggisiutigalugu unnuk qujanarujorujussuaq tamassinnut. Naleraq Nuummi allaffik ammasarpoq, ulluinnarni 10 til 14 kaffeqarpoq. Hans Petermiit ingerlateqqilerpaa taanna aamma. Torrak. Jens Emil qujanarujussuaq, qujanaqaaq aamma piffissaqalaaravit, qujanaq taamatut nuannisaqatigilaaratta. Unnuk tamassi qujanarujussuaq, tamaanga killippunga. Godnat. Godnat.